dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wa ta'uzaman. Ureuëng syik ulôn tuan bandum mak dan ayah, maksud ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, nyan geuboh nan ulama nyang muktabar. Imum syik meuseujid geutanyoe, imum meunasah geutanyoe, gurée beuet geutanyoe, nyan teugolong keupada ulama nyang muktabar, ulama wa ta'uzaman. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama nyang muktabar, ulama wa ta'uzaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureuëng syik lôn tuan bandum. Di likot nyang takzim mulia ulôn tuan kepada Al-Mukarram, para alim ulama, gurée-gurée ulôn tuan bandum. Takzim mulia ulôn tuan kepada Al-Mukarram, Teungku Imum Syik Masjid, Al-Mukarram, Teungku Imum Meunasah nyang ulôn tuan muliakan. Di likot nyang kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik, Bapak Sekdes nyang ulôn tuan muliakan. Di likot nyang takzim mulia ulôn tuan kepada sahabat ulôn tuan nyang hadir bersama ulôn tuan, Teungku Syekh Muda Gampông Ateuk Jawoe, Kota Banda Aceh, ikut hadir bak uroe berbahagia nyoe beserta sahabat beliau. Di likot nyang kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang ulôn tuan muliakan nyang na dalam gampông Balohan. Sabang, Sabang. Terutama sekali kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan bandum, cupo-cupo ulôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk yatim dan yatim piatu nyang ulôn tuan muliakan. Terutama sekali kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada ketua pemuda, seluruh anggota pemuda, dan juga kepada ketua panitia, seluruh anggota panitia nyang ka bersusah payah geutelepon ulôn tuan keudeh Banda Aceh, geulakée langkah ulôn tuan keunoe Balohan Sabang. Alhamdulillah, ka trok tuan langkah mak ka dua goe u Keuneukkai Sabang. Teukeupak that-that lôn trok lôn tuan keunoe hana teujalak lôn sagai ka geupeugét teumpat dong lôn tuan ka lagée peulaminan ureuëng meukawen. Aléh pajan an ka na gama-gama lôn tuan ngon Teungku Syekh nyan pat. Hana ka geupasang lampu-lampu klap-klip, ka geugantung bola-bola sampoe lôn tuan balon-balon. Aléh pajan an ka timoh bak-bak bungong dikeue lôn tuan. Mungken bak geupike-pike lé panitia Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku ka tuha mak 69 thon ka umu. Meuduek tuan pakai ija blek-blek, leubeh blek-blek podium geupeugah lé panitia. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuingat lôn tuan na mak geupeugah lé ureuëng tuha jameun, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda ka pula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syik lôn tuan bandum. Sigoe lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi ngon droe-droe disinoe mi. Kareuna lôn tuan kalon meuneukoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung lé panitia teungku gata that reuhi geuka. Gét gura hi teungku pat geuteumeung lé panitia. Ulôn tuan geuhôi di teungku protokol, Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, memang hana salah mi tinggai lôn tuan di Banda Aceh. Saban that-that lagée teuhôi nan manoe Australia. Nan sagai di manoe nyang Australia, tapi ditoh kon Australia. Ulôn tuan lahé di Meulasah Lueng Teungoh Jeunieb saboh gampông ngon Abi Nas. Watèe nyan lôn tuan beuet alif ba ta sa jim ha kha dai zai bak Umi Barin. 15 thôn Mi Barin geumeukawen lahé saboh aneuk geuboh nan Hanifah. Ha, Hanifah nyan lahé saboh aneuk Abia Jeunieb. Nyan Hanifah nyan lôn teumeung hayeuen di lôn keutika lahé Hanifah mak Abia. Alian lahé Muhammad ka almarhum. Alian lahé Tarmizi, Abati meulintèe Abu Putra Krueng lôn teumeung hayeuen. Alian tuleuet lahé lah Abi Nasruddin, nyan aneuk nyang keupeuet di Mi Barin nyang gurèe lôn tuan. Keumudian geuseumeubeuet lé ureueng syik lôn tuan di Lueng Teungoh lôn 18 thôn. Kareuna ureueng syik lôn tuan ureueng syik nyang na Trienggadeng Pidie Jaya. Mi dan ayah lôn tuan geuwoe meulasah sagoe Trienggadeng Pidie Jaya. Meuneuntap lôn tuan di Trienggadeng Pidie Jaya, nèk lôn tuan di Jeunieb. Bak gampông nyang dipok aneuk muda di Seupati Star nam droe keutika peugöt podium Maulid nyan gampông lôn tuan di meulasah sagoe Trienggadeng. Saat nyoe tinggai lôn tuan di Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota Banda Aceh, Wakil Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Kota Banda Aceh, Asrama TNI Keraton, Lapangan Blang Padang, Mesjid Raya Baiturrahman, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah lôn tuan imum, kareuna lôn tuan imum Kampung Baru. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh, geulantik keumbali baroe lé Abu Paya Pasi sekaligus deungon peutujuh Mualem di Syiah Kuala. Jadi, teupiléh keumbali lôn tuan selaku Ketua MUNA Kota Banda Aceh. Makna daripada MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh di Jakarta geuboh nan MUI. Nyang geucipta lé Abu Abdullah Ujong Rima, teudong MUI Jakarta. Nyan Abu Ujong Rima nyang cipta nama. Di Aceh geuboh nan MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Di Kota Banda Aceh lôn tuan selaku ketua. Di Aceh Rayeuk Abi Mawardi Tanoh Abee nyan ketua MUNA Aceh Rayeuk. Ulôn tuan mak pernah geuundang lé masyarakat Aceh di Asrama Foba Setiabudi Kota Jakarta memperingati Maulid. Alèh geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Cirebon, Jawa Barat. Lôn tuan dakwah di Cirebon dua malam. Alèh geuundang lôn tuan u Depok, Jawa Barat memperingati Maulid. Pernah geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Batam dua malam. Malam pertama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar, malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam Kota Batam. Keutika meuninggai wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh di Keramat. Nyan dakwah lôn tuan di luwa nanggroe Aceh, geuboh nan dakwah tingkat nasional. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, dalam thon nyoe peunah lôn tuan dakwah di dalam nanggroe Aceh leubeh kureueng 2 thon nyang cukup hana pri-pri jadwal. Pernah geuundang lôn tuan u Keuneukai Sabang dua goe. Pernah geuundang lôn tuan di Aneuk Laôt sigoe, di Cot Ba'u sigoe, di Balohan Sabang bak meuseujid sigoe. Alèh nyan Anoe Putéh, Anoe Itam sigoe. Alèh nyan Anoe Keudeh Pasir Putéh sigoe, nyan dakwah lôn tuan di Sabang. Seulama nyoe lôn tuan dakwah jeumeulah 49 boh meunasah malam nyoe, teumasok Aceh Timu, Peureulak, Aceh Barat, Aceh Selatan. Malam baroe sa ulôn tuan di sideh di Aceh Barat Meulaboh. Baroe malam baroe ulôn tuan di Takengon, di Bener Meriah, di Takengon, di Simpang Balek, Gampông Ketol nyang musibah ureueng dakwah lôn tuan. Malam nyoe ka tuan dakwah keunoe mi dan ayah. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, dalam thon nyoe dakwah di Aceh jiôh that-that peurubahan ngon thon-thon nyang ka lheueh. Ho saja lôn tuan langkah dakwah dalam thon nyoe, lôn tuan kalon le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan langkah keudéh Rantau Panyang Peureulak malam baroesa, peunoh lampôh meulasah ureueng deungoe-deungoe dakwah. Ureueng agam bak binéh pageue 17 droe geudong. Lôn tuan langkah bak dayah Abu Nasubi Kuta Paja, lôn tuan kalon peunoh lampôh dayah ureueng inong-inong deungoe dakwah ureueng agam ujong balée na padub droe sagai. Lôn tuan woe keunoe Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin, lôn tuan kalon le ureueng inong-inong hai mak nyang jeuet keu perawat. Lôn tuan tamong dalam rumoh sikula, lôn tuan kalon le that ureueng inong-inong nyang jeuet keu guru, prestasi ureueng inong meuningkat. Lôn tuan langkah bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, lôn tuan kalon aneuk gadih-gadih mandum keurija bak toko Ratu Tekstil, seragam pakaian mandum. Ureueng agam tujoh droe sagai jeuet keu satpam. Ho saja lôn tuan langkah prestasi ureueng inong mak meuningkat thon nyoe. Nyang na ramé ureueng agam na mak lôn tuan kalon dua boh teumpat, lôn lakée meu'ah. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara peunoh, peunjara ka jeuet lôn tuan kalon muda-muda dum sinan aléh peubuet keunan. Tapi malam nyoe alhamdulillah sadum-sadum ureueng inong na deungoe dakwah ngon ureueng agam. Mudah-mudahan geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom lôn tamong dalam dakwah, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, jeuet neubasa Aceh? Jeuet. Oh, jadi malam nyoe lôn peuduto lam bahasa Aceh Pidie, ya kan? Ha. Andai kata lôn tuan peuduto dalam bahasa Inggris, mungkin sayang mak hana muphom, di lôn pih han jeuet lôn. Ha, jadi malam nyoe lôn tuan peuduto dalam bahasa Aceh. Nyang lôn lakée meu'ah bak droe, kadang-kadang mak beda bahasa di Aceh. Tajak u Aceh Timu laén bahasa, tajak u Aceh Rayeuk laén bahasa. Tawoe keudeh u Aceh Pidie laén bahasa. Ulôn tuan watée tinggai di Aceh Rayeuk, mak lôn tuan kalon bahasa Aceh Rayeuk cukup halôh bahasa Aceh Rayeuk. Salah-salah tadeungoe jeuet keu beungéh, padahai nyan cukup halôh bahasa mulia that-that. Lôn tuan rab beungéh. Telepon. Astagfirullahalazim, keupeue kheun teungku asèe keu lôn. Di geupunyueng lôn, hai mak, "Assalamualaikum, teungku asèe," neujak keunoe kan. Di geupunyueng lôn, padahai kon, "Assalamualaikum, teungku asèe," neujak keunoe siat. Di geupunyueng lôn, "Assalamualaikum, teungku asèe," neujak keunoe siat. Nyan dum halôh bahasa Aceh Rayeuk. Meunyoe hana tapeurati, mak hana tateupeue masa. Peunah lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh. Di Aceh Barat inan mak saboh gampông cukup pantang takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek beungéh ureueng inong. Aléh peue bak ureueng inong boh piek lôn tuan pih hana lôn teupeue cit. Peue cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Rayeuk, boh piek bahasa Aceh, Aceh Utara atau Aceh Pidie. Jadi beda-beda bahasa di Aceh. Tabeudôh tajak keudeh meunan meuriah Takengon, geutanyong lé ureueng Aceh Teungoh, "Solo geh kau keuni win?" Nyoe bahasa Aceh pajan trok keunoe nyan? Jawaban jih, "Mané ama, baroe bapak." Mané dalam bahasa Gayo, baroe dalam bahasa Aceh. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kayèe keuneuk peugah keutamèh. Ha. Solo ulak kau mion kubiran, ikeue geureusan ahli lang aku ulak mion kubiran. Nyan bahasa Aceh Teungoh. Maka seluruh bahasa lôn tuan kalon di Aceh mak le that-that roh bahasa Arab. Miseue dalam bahasa Gayo, bahasa Al-Quran le, di Aceh le that bahasa Al-Quran. Geukheun lé ureueng Gayo, "Win, kau keunoe lisen aku malée nomi keujeuet. Nyak ka duek kah siat sinoe lôn keuneuk jak éh siat." Nyan nomi nyan hai mak asal kata azan suboh. "As-salatu khairum minan naum." Geucok lam bahasa Gayo, nomi, asal kata azan suboh, roh bahasa Al-Quran. Maka tanyoe han jeuet tangejek-ngejek bahasa, le that-that bahasa nyang suci daerah nanggroe Aceh mi dan nyang geutanyoe nyoe hana tateupeue mandum. Bahkan gampông-gampông di Aceh mak macam-macam cara gampông. Lagée di Sabang nyoe ka abéh lôn baca nama gampông mandum. Ulôn tuan yo lôn that-that lam dakwah mak takot salah lôn bri penghormatan. Nyang paleng yo lôn bri penghormatan mak di Aceh dua boh gampông, di Samalanga saboh, Aceh Rayeuk saboh. Di Samalanga mak na gampông saboh, geunan Gampông Meuluem. Gampông Meuluem. Salah-salah lôn bri penghormatan hana teumeuteun di Priong. Penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik Meuluem, Teungku Imum Meuluem, Tuha Peuet Meuluem, Tuha Ketua Pemuda mandum Meuluem. Karena nan gampông Meuluem. Di Aceh Rayeuk nyang yo lôn that-that lôn bri penghormatan mak na gampông saboh, Gampông Reuloh. Penghormatan lôn tuan pada Teungku Geuchik Reuloh, Teungku Imum Reuloh, mandum Reuloh mak. Nan gampông Reuloh, ureueng hana reuloh göt that-that. Malam nyoe lôn tuan dakwah di Keuneuk Kai Sabang, alhamdulillah ka trok jak saweue droeneuh mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, droeneuh ka trok keunoe hai mak neupakék limong boh D. Peuet boh D, limong boh D neupakék. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduek ka neuduek. D nyang keulhèe deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan? Binasa iman sidroe-droe ureueng ka leubeh deungoe ceuramah bak gurèe han geupatéh amanah gurèe, nyan binasa iman. Tabeuet bak dayah geupatéh manah gurée juga binasa iman. Seubab-seubab binasa iman hai mak na peuet boh. Teuh peuet boh. Nyang peurtama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan binasa iman. Yang kedua, tidak tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, nyan binasa iman. Yang kelhée, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan binasa iman. Yang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan seubab-seubab binasa iman mak. Mudah-mudahan droeneuh jeuet beujeuet keu ureuëng meuiman, bék jeuet keu ureuëng peukho na mak, bék jeuet keu ureuëng peukho. Ata peukho dua macam jih. Na sidroe ureuëng inong bak geulop TKS meurumpok peujiet di TKS. Bak meurumpok peujiet di TKS, patôt ka hana teungeut keu seumalam beungoh peujiet asée leupah jak yue TKS. Seumalam beungoh ikab meuneumanyam ceng-ceng seumalam beungoh. Neucok peujiet meuneupunyie, neupunyie nyan. Lé neupunyie neucom, peue neukheun, "Geulet mai cukôp khieng neugobée peujiet nyoe." Bukan neuteupeue bée peujiet khieng keupeue neucom. Bée peujiet seuluruh Aceh ka tatuoh simeunan bée di jih. Keucuali peujiet di Trienggadeng bak lôn tuan bée minyeuk angén, peujiet di Sabang bée minyeuk wangi, nyan jeuet neucom. Meu'ah tatanyong keupeue neucom cupo, hana kucom lé gata teucom, meucom keudroe. Nyan hai mak geuboh nan peukho. Maka mudah-mudahan droen beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék keu jeuet keu ureuëng peukho, beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah. Lagak that-that hanya kata-kata ulama Aceh teuntang hai meuiman keupada Allah. Aneuk-aneuk lôn tuan nyang jak beuet beujeuet bahasa-bahasa ulama Aceh indah sekali. Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Nyan tauhid nyang peue mantong. Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nyan tauhid hanya meujampu ngon bahasa mantong. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Maka mudah-mudahan aneuk lôn beucarông beubahasa-bahasa Arab, beucarông bahasa-bahasa tauhid, sabab geupeugah lé ureuëng tuha jameun tanyoe peuet boh iéleumé beuna. Meunyoe na iéleumé peuet boh lam nanggroe kafé jeuet taduek, lam nanggroe ureuëng dukon jeuet taduek. Teuh peuet boh iéleumé. Nyang peutama, tanyoe mengakui kelemahan diri. Nyang keudua, mengakui kelebihan orang lain. Nyang keulhèe, hormati nyang tua. Nyang keupeuet, sayangi nyang muda. Nyan peuet boh iéleumé geutanyoe na, nyan lam nanggroe kafé jeuet taduek, lam nanggroe dukon jeuet taduek. Tanyoe na peuet macam iéleumé. Maka mudah-mudahan aneuk lôn nyang ka trok keunoe beuna peuet macam iéleumé. Maka alhamdulillah, mak, malam nyang beubahgia nyoe, mak, tapeugah memperingati Maulid. Peunteng that-that, mak, memperingati Maulid di Aceh. Bèk lé takheun tapeugah seujarah Nabi, meuseujarah droe nanggroe Aceh hana muphom lé. Tatanyong bak sidroe ureueng, "Itanyoe kana ureueng Aceh nyoe kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan." Pane neuwoe cupo, leuwoe Meulaboh, Teungku. Harot neuwoe rot Gunong Geurutée, kon Geurutée nyak, Guru Geuthée. Guru Geuthée. Na saboh makam di Gunong Geurutée, bak tajép-jép di Umuda cukup keuramat Syekh Amri. Geuboh nan lé ulama jameun Guru Geuthée, tabalek nan Geurutée. Pane neuwoe Teungku, leuwoe Sigli, harot neuwoe rot Gunong Seulawah, kon Seulawah, mak, Salawah geuboh lé ulama jameun, tabalek nan Seulawah. Tatanyong bak sidroe ureueng, "Pane neuwoe, Bang? Pane neuwoe cupo?" "Leuwoe Banda Aceh, leuwoe bloe meuh, meuh nyang murah dua manyam bak keudè Haji Keuchik Lumi. Kana hana péng, sakét-sakét namiet teungoh kana meuh, peue tapeubloe, peue meuh neubloe meuh murah, tuasa lôn bloe dua manyam gata." Nyan tuasa, na nyang kheun suasa, na nyang kheun tuasa. Bandua salah. Tuasa kon, suasa pih kon. Nyang beutôi peue Teungku? Duasa. Dua pirak saboh meuh. Nyan geujampu. Dua pirak saboh meuh. Geuboh nan duasa. Takheun tuasa di tanyoe nyan pih salah. Kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Pane neuwoe cupo lôn woe sideh di Iboh. Kana aneuk lôn dimeukawen keudeh buet sakét bisan lôn di Iboh Sabang. Bisan takheun. Nyan hai mak salah cit, kon bahasa nyang geuboh nan ulama. Nyang beutôi bi ihsan bersaudara. Tapeugadôh ih tacok dua boh kata taboh nan bisan. Padahai bi ihsan bersaudara. Tabalek nan taboh nan bisan di tanyoe. Le that-that bahasa ka taubah-ubah di tanyoe mak dan yah. Maka bèk tatakheun Islam bahasa droe sendiri payah taperbaiki kembali. Pane neuwoe cupo ramé-ramé, jak peuputôh peuha keudeh u Montasi, aneuk muda Sabang dimeukawen keudeh u Montasi, uroe nyoe jak peuputôh peuha. Ka jameun ka taboh nan peuha, peue makna peuha hana tateupeue. Peuha nyan hai mak putôh habéh, putôh habéh. Nah, putôh habéh. Uroe nyan putôh nikah, uroe nyan putôh jeunamé, uroe nyan putôh peukheun peresmian. Geuboh nan peuha, makna peuha putôh habéh. Setiap nyang ka geuboh nan lé ulama jameun hai mak, nyan ban-bandum nyan, nyan na meumakna tanyoe taubah-ubah mi dan yah. Maka geutanyoe di Aceh nyoe, bèk ilèe takheun Islam tapeuisa keumbali, adat istiadat tapeuisa keumbali, bahasa droe sendiri hana muphom lé mi dan ayah. Kadang-kadang inoe ka meujampu hana taturi nyang teuh budaya Aceh, nyang teuh budaya nyang kon Aceh hana taturi lé. Nyak pameran kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Nyan budaya nyang dipeugah lé pemerintah Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Budaya Aceh intat linto barô malam. Teurimong linto bak geudong kon budaya Aceh. Intat teurimong linto jameun lam rumoh dara barô walaupun rumoh nyan brôk. Teurimong linto bak geudong itu bukan budaya Aceh, tapi bèk salah mak hana hareuem. Aneuk nyang peulaminan di luwa rumoh nyan, nyan kon budaya Aceh. Budaya nyang dipeugah lé pemerintah Aceh, lé ureueng Aceh jinoe. Jameun peulaminan beuthat brôk rumoh, wajéb lam rumoh. Sabab sempurna bak rumoh Aceh cukup that-that göt. Nyan bandum nyan kon budaya tanyoe, budaya gob. Maka nyoe peunteng that-that hai mak tanyoe beujeuet beutaturi teuh budaya-budaya droe teumé dan ayah. I kamoe jameun hanya watèe intat linto barô jameun lheueh seumayang Isya. Watèe keuneuk trok linto barô bak rumoh dara barô, na 20 meter treuk ngon rumoh dara barô, meupeudeuh jeuet bak ureueng Sabang. Beudôh linto barô dari Pidie intat keunoe Sabang. Watèe abéh meunadam bak pintoe rot, keuneuk trok linto barô bak riyeuen keuneuk ék rumoh, meupeudeuh jeuet kamoe bak ureueng keuneuk Sabang. Geubeudôh aneuk muda nyang hebat-hebat, meu-20 droe teungku imum sinan geuchik dong dikeue. Rasul 25 geuseubut dalam Quran. Quran. Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail geugaséh até nyang salim, oh Nabi Ibrahim ya halim nyang sie aneuk na, di Nabi Yusuf, Yusuf rupa sam lakoe, tan na meusidroe di gobnyan nyang na ngon peusa. Di Nabi Yakub, Yakub geumoe hantom pri, ie mata hilé di Yakub sampoe jeuet buta. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, oh Rasul nyang karim, ya halim ka sampoereuna. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, oh Rasul nyang karim, ya halim ka sampoereuna. Nyan hanya intat linto barô jameun di kamoe lagèe nyan barô jih. Watèe keuneuk trok bak rumoh dara barô, nyan na kisah. Kisah. Kisah geuhayôn 7 thôn geuhayôn teucok lam hayôn. Peue geukheun nèk meuntho. Geucok teucok pih lam hayôn. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah. Keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong Umu Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong, uneuk dua droe agam, Bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujôh uneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujôh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan hai nyak nèk bunthok bak lôn tuan di Jeunieb keu Hayun tujoh thôn, nyan sabé geukheun bak Hayun tiep beungoh. Nèk Meriam di Ulèe Rabo keu Hayun tujoh, kamoe duek di rumoh hai deungoe. Peue teuma geukheun nèk Meriam watèe keu Hayun tujoh, rukon 13. Rukon 13 hana maya nyang meuhayun jeuet meulagèe keu Teungku Syekh bunoe. Keu Hayun tujoh, 7 thôn, peue teuma keu rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeuet reulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek mangadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyang keu-13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan hai nyak nèk Meriam di Ulèe Rabo keu Hayun tujoh, 7 thôn keu Hayun tujoh, nyan sabé geukheun bak Hayun tiep beungoh, tiep beungoh. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di keuneuk kai, bangai-bangai aneuk ureueng jameun baroe jih, barô ditreun Hayun 7 thôn. Gohlom taintat jak beuet bak Abu Teumim Blang Bladeh, ka diteusoe nan Nabi tujoh droe soe-soe nan. Bangai-bangai aneuk jameun. Jinoe bèk lé takheun diteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi, hana lé nan. Malam nyoe lôn keuneuk peugöt lotre simalam. Na péng sajan awak meuteuba. Walaupun ka silap, di balohan. Pikiran keuneuk kai, kana dua gon tu langkah keuneuk kai. Ya. Ha. Bangai-bangai aneuk jameun, barô ditreun Hayun 7 thôn, ka diteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe. Di geutanyoe jinoe bèk lé takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Malam nyoe na mak lôn keuneuk peugöt lotre simalam. Alèh saban lagèe malam baroe di Sibreh. Ha, soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong teuka glah 3 SD, nyang nama Hindun ngon Zainab. Ci takeunoe. Keuneuk jok hadiah péng na pat sajan lôn. Fatimah pih jeuet cit, ci takeunoe, nyang teuka glah 3 SD. Khadijah pih jeuet cit. Ci takeunoe, keuneuk jok hadiah 200 ribèe sidroe-droe. Hana barang lé. Bèk lé takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Malah kamoe Banda Aceh na mak, bang, peurasaan lôn sinyak lam kandungan agam, bang. I kamoe bang meudeungoe aneuk lam kandungan agam seunang that-that mak. Kamoe lahé aneuk agam phon bangga mak. Meunyoe aneuk inong kamoe geumbira, aneuk agam bangga. Lahé aneuk inong geumbira, kana ureueng peugöt rumoh tangga, ureueng peubeureusi rumoh tangga aneuk inong. Meunyoe aneuk agam bangga. Dikheun lé ureueng inong, "Bang, teukeudi beutôi sinyak tanyoe lahé agam, neuboh nan sinyak phon, nan buroh nan droeneuh bacut, nan lôn bacut." Kiban cara lôn boh nan gata bacut, nan lôn bacut? Nan lôn hai bang keu Ramlah, nan droeneuh Umar, mangat that tagabong nama dua boh taboh nan sinyak. Ha, di droeneuh Umar, di lôn Ramlah, neuboh laju Uram. Hai Uram ka Umar Ramlah. Ha, Uram meutre teuh. Hanjeuet tagabong-gabong nan nyoe hana makna, tagabong nan meunyoe na makna. Apabila lahé aneuk Nabi neupeugah, wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah 'oh tameuhôi beujeuet keu doa. Cuma keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keunoe tajak jok jak beuet jak meununtut bak ulama. Nyan hak ayah lhèe macam. Mai kamoe teungku hanjeuet boh nan aneuk, jeuet mak neupakat ngon suami taboh nan siat nyang lagak-lagak, nyang geuseunangi lé Rasulullah, geucintai lé Allah Subhanahu Wa Taala. Taboh nan nyang makna-makna, taboh nan Abdul Majid, meunyoe aneuk agam. Abdullah, meunyoe aneuk agam. Abdul Rahman, Abdul Aziz lagèe nan lôn tuan. Taboh nan nyang gèt-gèt, nyan nyang geuseunangi lé Allah. Bèk taboh nan aneuk lagèe nan kueh, trok bak balok taboh nan aneuk teuh. Damri ka lagèe nan moto, boh nan aneuk lagak-lagak. Tapi hana peue-peue mak dak hana aneuk inong bèk weueh. Aneuk agam pih jeuet cit lam kawan nyoe mungken na kadang kan. Soe na aneuk agam-agam nyang lam kawan nyoe tingkat glah 3 SD, nyang nama Hasyim ngon Kasim. Ci ék takeunoe nyan 400. 400 sidroe-droe. Bak gurèe jiyue jok hadiah nyan. Soe na lam kawan nyoe? Hana barang lé mak. Nyang keujeuet peunteng that-that memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jinoe hai mak hana taturi lé nyang beutôi ngon hana beutôi, nyang salah hana tanoh lé, nyang hana beutôi tanoh lé. Malah di Aceh jinoe hai mak lôn keuneuk peugah bak droe saban. I kamoe that-that ka meurasa di kota Banda Aceh. Leupah le di Banda Aceh hai mak inoe ureueng-ureueng kira-kira nyang ureueng nyang hana beutôi tu. Toh, ureueng sulet. Ureueng sulet. Toh sulet. Contoh, gara-gara le bantuan di Aceh, na bantuan rumoh, na bantuan kompor gas, na bantuan apa kheun, dijok modal usaha, na bantuan BPJS. Gara-gara le rumoh bantuan di Aceh, leupah le ureueng jak peugah surat miskin. Padahai jih cukôp kaya. Na tanoh blang meulimong daleh bijèh. Na moto saboh. Na toko saboh pintoe. Tanoh lampôh leupah that-that jai. Ban saboh Banda Aceh tanoh lampôh jih. Dijak peugah surat gasien nyang meurumpok rumoh bantuan. Nyan gasien nyan hai mak palsu. Leupah le ureueng udép palsu. Palsu. Gara-gara pré meuubat, gara-gara pré kompor gas, jak peugah surat miskin, jak meurumpok kompor gas, jak meurumpok bantuan keu usaha. Nyan hai mak, nyan gasien nyan palsu. Paléng aneuk muda dikeuneuk jak luwa nanggroe, jak bak peumeurintah jak peugah surat keulakuan baik. Padahai jih cukôp paléh, jak peugah surat keulakuan baik. Nyan baik nyan hai mak palsu. Paléng na sidroe toke keuneuk jak luwa nanggroe keureh. Hanjeuet ék peusawat teubang hana surat bebas narkoba. Beudôh jak bak wali kota Banda Aceh jak peugah surat bebas narkoba, padahai jih toke narkoba. Nyan hai mak, nyan keujujuran nyan mandum palsu. Nyang le mak lôn kalon rata-rata kota nyang paleng jujur na mak nan teusoe, ureueng muka igoe palsu. Ulôn tuan rawoe-rawoe dalam Malaysia, lôn tuan kalon bak toko di sini menyediakan gigi palsu. Hana jak peugah gigi asli. Di Malaysia, lôn tuan rawoe-rawoe di sini menyediakan gigi palsu. Mandum dipeugah gigi palsu, hana dipeugah gigi asli. Nyan nyang jujur tanyoe. Maka tapeugah keu pemerintah Aceh salah, pemerintah Aceh hana geujok bantuan kepada masyarakat, kon hana geujok bantuan keu masyarakat. Masyarakat sendiri hana meuteue-teue paléh jih kaya geubri jak peugah surat miskin. Bèk tapeugah pemerintah salah. Nyang keujeuet tapike nyoe keudroe mak teuh salah. Alèh bak taduek-duek lam warong kupi beungoh. Iteubiet lam koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Sidroe ureueng tuha geupeurkosa aneuk gadih meurumpok bak koran Serambi. Astaghfirullahalazim. Ka lom ureueng tuha di Aceh geupeurkosa aneuk gadih umu 15 thon, seudangkan umu geuh ka na 65 thon. Geusok sidroe ureueng, nyan hanya tanda donya karab kiamat ureueng tuha geumeuzina. Ilôn lôn rasa na mak, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh mak, beuh kon lôn dong rot ureueng meuzina. Nyak bèk karu, bèk karu ya, bèk karu. Sidroe ureueng tuha ka na umu 65 thon geumeuzina, bèk susah na mak, bèk yo, hana peue-peue mak. Ureueng tuha meuzina hana peue-peue bèk yo. Pakon hana peue-peue, nyan saban that-that lagèe ureueng meu-ueng salah watèe. Ureueng meu-ueng salah watèe keunoe deutia jeuet padé hai mak. Adak geupeurôh-rôh langai lam tho, geupeurôh-rôh langai lam tho. Mata langai han ilop lé na naleueng, ka mata langai ka tumpôi. Adak itamong bak ukeue naleueng meucumeng, han teuleuet lé naleueng. Hana peue-peue. Hai ureueng tuha meuzina ka lagèe teumo lam tho. Dalam deutia jeuet padé. Adak ditoh ujeuen kon ujeuen rayeuk na mak, ujeuen plueng, breng, ujeuen sigoe meunan. Meunan bak padé harata bèk yo ureueng tuha meuzina. Bah geumeuzina keudeh, keunang-keunangan ka na keuneuk woe bak Allah sigoe treuk sagai. Hai tem na aneuk bak yo. Nyang yo kamoe jinoe hanya ka ureueng tuha meuzina. Nyoe aneuk-aneuk nyoe jinoe mak dari SMP phon mulai meuzina. SMA di meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, sampai kah jeuet keu pejabat ka meuzina, padub ploh thon treuk ka na meuzina di nanggroe Aceh nyoe. Nyan nyang yo kamoe jinoe mak dan ayah. Nyan inoe pike teuh. Leubeh-leubeh lom inoe hai mak, ka na elektronik bak tangan-tangan namiet. Jameun uroe jih na mak, ilôn na lôn meucewek ngon sidroe ureueng inong. Lumayan cinta peuet thon. Hana saban maén cinta jinoe lagèe uroe jih. Jinoe geuboh nan cewek, jameun meucinta. Pajan jak boh nan adèe kak nah keu beurosa, pane adèe nyang keumbingkang. Pajan jak boh nan Keumang Tanjong keu beurosa, nyan awai ka Asan Keumang. Pajan jak boh nan aspal keu barô, awai keu palakin. Pajan jak boh nan flu burung keu beurosa, awai keu peunyakét taun. Pajan jak boh nan blender keu barô, awai keu batèe leupeh, ya mak. Pajan jak kheun inong cewek na agam cowok keu beurosa, awai aneuk inong keu ticueng. Peuneuh kawoe cueng. Pajan jak boh nan gemping jak lôn keu beurosa, boh nan SMA awai keu jak meuramien keu nyoe mak. Pajan kawoe Fatimah luwa meuramien apa ramé awak ramien keuh. Hana ilôn ngon mak keu kujak keu kadang na aneuk kah aneuk inong sidroe na agam lapan sigoe ramien, geuboh nan meuramien. Nah. Pajan jak boh nan meu'en cewek keu beurosa, awai keu meucinta. Di lôn na lôn meucinta mak ngon Kartini peuet thon lôn buka rahsia bacut. Kamoe meucinta jameun. Hana saban lagèe meucinta jinoe. I kamoe meucinta jameun cok contoh bak Nabi Sulaiman alaihi salam. Bak siuroe Nabi Sulaiman ubena tikem geuundang mandum u istana. Geuneuk lheueh bulèe dua ôn sapo, geuneuk lhi meulinggau, kareuna hana treb lé geuneuk meukawen ngon Putroe Balqis. Ha, geulheueh bulèe tikem geutipèk bak meulinggau, kareuna hana kipah angén jameun ngon aseue, su'um that-that. Ubena bulèe tikem geutipèk bak meulinggau. Ubena tikem geuundang mandum Nabi Sulaiman. Keunan istana geulheueh bulèe dua ôn sapo, trok bak tikem puyôh geulheueh bulèe. Walaupun hana bulèe lheueh sidua ôn. Ka abéh meulikem trok mandum bak istana Nabi Sulaiman, siblah meulinggau teuk geulom seb bulèe tikem. Geujak bak tukang token offset nyang mat buku, cilok buku sigoe. Sikalon sigoe, tulo ka abéh trok. Tulo Nabi Allah ka abéh trok. Tulo kon teuma macam Sulaiman. Na tulo tot, na tulo breuh, na tulo putéh ulèe, na tulo èk asèe. Oh, Nabi Allah saboh teuk lom trok tulo èk asèe. Teuseureh lam até Nabi Sulaiman. Teuseureh. Oh, jih dak hana trok, hana peue-peue, kareuna nan mantong èk asèe. Dan badan ubé ôk warna hana lagak, hana peue-peue. Teungoh teuseureh Nabi Sulaiman lagèe nyan, trok tulo èk asèe. "Assalamualaikum, Nabi Allah." "Waalaikumsalam. Pakon teulat that trok?" "Ulôn tuan Nabi Sulaiman, Nabi Allah, awai that-that lôn beurangkat bunoe kareuna kamoe hana ramé, kawan nam sagai. Bak meupike-pike jiôh that-that lôn singgah u nanggroe Babilonia siat. Kareuna di nanggroe Babilonia na sidroe makhluk Allah enggang tapa, 2000 thon umu nyang timbak Tuhan lé Namrud, nyan keundaraan Namrud di éh langèt timbak Tuhan. Enggang tapa 2000 thon umu, cukup raya enggang tapa. Lôn pike-pike Nabi Allah na undangan enggang tapa nyan untuk hadir keunoe. Watèe lôn tanyong bak gobnyan hana undangan Nabi Allah Sulaiman gobnyan. Andai kata na undang gobnyan, siblah sayeuep gobnyan seb saboh meulinggau, neuleuet, neulhi meulinggau, neutôp meulinggau. Teuseureh Nabi Sulaiman, "Astaghfirullahalazim. Lôn hina tulo èk asèe padahai keuleubehan bak jih." Nabi Sulaiman mak geutobat keupada Allah Subhanahu wa Taala, geuklik uroe malam, geulakèe amphon dosa Nabi Sulaiman, teuseureh keupada tulo èk asèe Nabi Sulaiman. Nyan dum, roh geuhina Nabi Sulaiman lam até. Padahai bak tulo èk asèe nyan na keuleubehan. Na hana geuundang burông enggang tapa. Enggang tapa hai mak 2000 thon umu. Namrud dijak timbak Tuhan ngon enggang nyan éh u langèt. Hana geuundang Nabi Sulaiman, dipeugah di tulo èk asèe. Nabi Sulaiman geuhina tulo èk asèe, padahai tulo èk asèe nyan geukarya nyang leubeh daripada Nabi Sulaiman alaihissalam. Ka, ci peuriksa buku lom ka abéh trok. Nyang hana trok, nyang teulat trok, keunoe hukuman koh takue. Totop beuragoe gohlom trok Nabi Allah. Beurijuek, beurijuek ka trok, beurijuek na lhèe macam, na beurijuek breueh, na beurijuek balèe, na beurijuek biasa. Ban lhèe ka trok Nabi Allah. Jampok ka trok. Jampok ka trok Nabi Allah. Jampok lhèe macam, na jampok èk nok, na jampok alamat, na jampok kong. Ban lhèe boh ka trok Nabi Allah. Oh. Nyang gohlom trok Nabi Allah totop beuragoe. Hana peue-peue sikin ka peuseudia kukoh takue tu. Na siat ka trok top-top beuragoe. "Assalamualaikum, Nabi Allah." "Waalaikumsalam." "Pakon teulat that?" "Lôn lakée meu'ah, Nabi Allah, awai lôn beurangkat, lôn lalée lôn nanggroe Saba." "Pakon?" "Na sidroe putroe geuduek bak teurah rumoh, Nabi Allah, cukup lagak rupa geuh, nan Balqis. Oh, watée geukhem putroe Balqis, Nabi Allah, rab putôh rab mata kée deuh kilat gigoe." "Ah, mampu pasai pungo kah lagak putroe Balqis?" "Meunoe, Nabi Allah, bak lôn kalon wajah putroe Balqis lagak, andai kata jeuet keu jodoh droe cukup cocok, Nabi Allah." Maka pinah sikin tak keudeh sana dia kuah tak boleh. Ka laén haba. Goe, jak keunoe ilée. Beutôi-beutôi nyang kah kalon putroe Balqis nyang lagak, beutôi-beutôi lagak, Nabi Allah. Andai kata jeuet keu jodoh droe cukup cocok. Ah, di kah ék siap kuboh keu seulangké? Siap, Nabi Allah. Seulangké kiban, Bang? Katiek surat taboh keu putroe Balqis. Ha, kacok surat, watée lôn kupeugah surat, kapukoe keudeh bak putroe Balqis, katiek lalu ngon putroe Balqis. Bék kajok bak menteri. Ka siap? Siap, Nabi Allah. Peue ka ujeuen? Bodoh bapak nyang jeuet lé, hana trép ujeuen siat sagai. Nah, geupeugah lé Allah sudah sampai. Ha, duek bapak nyang jeuet. Siap, Nabi Allah. Geupeugah surat Nabi Sulaiman, nyan surat nyan aneuk-aneuk gadih, aneuk muda beujeuet hafai surat nyan. Ya, aneuk-aneuk muda, aneuk gadih beujeuet surat nyan. Peue isi surat geupeugah Nabi Sulaiman alaihissalam? Geucok keureutah su geupeugah tu, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Geujok bak top beuragoe, dicok surat nyan top, dipupo, dipupo, keudeh bak putroe Balqis. Pak ditiek lalu ngon putroe Balqis. Óh ban geukalon surat nyan di putroe Balqis dari Nabi Sulaiman, baru di amplop surat geubaca, geumeutar putroe Balqis. Pucat bibi-bibi ya, golom geubaca di lam amplop, nyoe lôn peugah mantong bak di luwa amplop. Ana, dibalek top beuragoe bak Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Allah, lagée-lagée sang ka berhasil buet geutanyoe. Berhasil, berhasil. Cukup ya putroe Balqis watée trok surat nyan lôn tiek lalu ngon dibaca surat, geumeutar putroe Balqis. Geuhôi lé Nabi Sulaiman, "Top-top beuragoe, meunyoe beutôi lagée kah peugah nyoe, keunoe kajak kah kubri hadiah." Geubri hadiah Nabi Sulaiman bak top-top beuragoe, geupeuduek kulah kama saboh ateueh ulée top-top beuragoe. Maka top-top beuragoe na kulah kama ateueh ulée, nyan hadiah daripada Sulaiman, karena beuna nyang peugah di top-top beuragoe, Nabi putroe Balqis lagak that-that, geubri hadiah lé Allah. Maka hemat binatang 10 boh nyang peutamong lam syeuruga lé Allah. Top-top beuragoe seulangké Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Raja Sidom nyang bri pengumuman Nabi Sulaiman lewat, tamong syeuruga. Unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Óh lheueh kibaih geulantoe takue Nabi Ismail tamong syeuruga. Merpati nyang 7 boh bak Buhairah tamong syeuruga. Rambidi nyang peugah umpung bak Buhairah tamong syeuruga. Tarum nyang li tapak Nabi tamong syeuruga. Mi Abu Hurairah tamong syeuruga. 10 boh binatang asée aulia tujoh tamong syeuruga. 10 boh binatang lam kitab geupeugah tamong syeuruga. Nyoe geutanyoe nyang ka trok keunoe hai mak droe-droe tuan surah, beuna dum meulatang nyan mantong. Beuna dum meulatang nyan mantong. Jih meulatang tapi geujamin syeuruga lé Allah. Tanyoe manusia golom teuh geujamin syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Beuna duek tingkat, karena jujur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang inan geucok contoh mak di ureueng Aceh geumeucewek jameun, geumeucinta jameun. Ilôn tuan hai mak peuet boh jok surat aneuk gadih jameun saboh lôn tijak balah. Lagak that-that kata-kata aneuk gadih jameun watée meucewek mak. Pantôn lam surat macam-macam, tulisan lagak that-that, peuet boh jok surat aneuk inong keu lôn saboh lôn tijak balah. Ban trok surat bak aneuk gadih mak kamoe teut lilén cilok bak teuguha lhée i rumoh deh. Teut lilén. Kili, kié, kiwot, lôn duek baca surat bak cewek. Ban lôn buka surat phon bak cewek, ilôn phon nyan cewek, mak bayu muda-muda umur 18 thon. Subhanallah, kata-kata aneuk gadih jameun indah sekali kata-katanya, tulisan lagak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Subhanallah, kata-kata indah kata. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Sibuleuen mak kamoe hana pajoh bu, tawoe meunyoe baca surat cewek jameun. Lôn baca saboh nyan teuk, burung enggang terbangnya malam. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Subhanallah, kata-kata pantun dari jameun. Di akhé surat meurumpok pantôn saboh teuk mak, antak malam nyoe mantong teuingat lôn. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan, sebelum tahu ayah dan ibu sih. Peuet boh jok surat lam inong, saboh lôn balah. Ilôn hana lagak tulisan malée bak lôn balah pantôn pih hanjeuet lôn. Lôn balah cit pantôn saboh pih hana mangat, kana le that jok pantôn keu lôn lagée jeuet droe lôn. Rokok kretek merek jih Samsu, kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn thon, tak malam nyoe meuteupubah lam tah bak hotel. Nyan ban kamoe meucewek jameun peuet thon. Hantom peunah cewek jak bak cowok, hantom peunah cowok jak bak cewek. Meunyoe na geumé sigoe-goe lé mak bak dakwah geupeuduek lam kawan dong kamoe bak pageue jingeuk, bak meukalon deuh boh langgôi 3 buleuen kamoe itu. Nah, 3 buleuen tu. Bak jak-jak seupôt dipeugah droe rumoh, kadang di rumoh nai baru ngadek jak, ya dek rot dalam meubutang biha. 3 thon kamoe itu. Rot dalam macam meukalon kamoe 3 thon itu. Inoe ulée-ulée kalang rot meusijeuem hai thon. Nyan ban mak meucewek jameun, na beda meucewek jameun, na beda meucewek jinoe that. Meucewek jinoe hai mak ngon HP, ngon HP. HP hana peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam dakwah di Caleu, meuninggai Abuya Muhyiddin, meuninggai Abu Ibrahim Panton, lôn bi pengumuman lam dakwah. Kamoe lheueh dakwah beurangkat keudeh bak Panton Lebu jak sambot jeunazah Abu Panton di Polres Medan. Malam tuan dakwah di Pucôk Gansé, meuninggai Abuya Muhyiddin Wali Aceh Selatan, lôn tuan bi pengumuman lam dakwah. Beurangkat kamoe lheueh dakwah keunoe Banda Aceh jak bak jeunazah Abuya Muda Wali. Nyan ban hai mak HP. HP peunteng donya akhirat, tapi HP zalim kelas kakap. Meunyoe HP nyoe dipakai di tentara dan polisi, tinggai saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe dipakai di pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai di kontraktor, masalah bangunan. Tapi meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa sih? Nah, bék beungéh neumak watée lôn kheun keureuen ngon pelacur. Makna daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Pelayan lelaki curang. Meunyoe ureuëng agam pih geubunan peuwacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, insya Allah hana treb lé nanggroe Aceh nyoe keumah mai mak dan ayah. Meunyoe nyan HP. Ngon nyan di meucewek aneuk-aneuk muda inoe dan aneuk rih ngon HP mak dan ayah. Bermacam-macam meuteukon tayangan-tayangan bak TV nyan cara meucewek. Jiôh that-that beda meucewek inoe ngon meucewek jameun mi dan ayah. Bék lé makna deuh neudeungoe lôn peugah haba kana kau jeuet. Deuh, deuh. Dah. Malam nyoe hai mak memperingati kelahiran Rasulullah, yaitu Maulid. Nah. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka, geubunan milad, nyan bahasa Arab. Alaihi wasallam ikhwana. Wa ahya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im. Nyan hanya lam kitab Janah jilid 3. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Soe mantong jak keumeuntan jak halo-halo lam gampông. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Balohan Sabang. Akan kamoe adakan dakwah memperingati Maulid, neujak beramai-ramai. Nyan lam kitab Janah. Wa ahya'a ta'aman, menyediakan makanan, tapeugét khanduri Maulid bunoe. Khanduri Maulid bunoe uroe. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, tapeugét podium lagée indah, tapeugét perhiasan-perhiasan, tagama gurée-gurée di likot podium, tatarék tenda, tapasang umbong, kungsi bak duek jamé, kana lam kitab Janah. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, nyoe deuh geupeudiyom nyoe, nyoe peugah bah lahé Nabi, ubena geubri pahala lé Allah, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Oh, geubangkét oleh Allah bak uroe kiamat, akan geusapai para syuhada-syuhada, akan geusapai para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Dumna le pahala memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, niki tiok jaroe sigoe meunyoe beuhe. Nyan dum lam kitab Jannah Midan Ayah. Rayeuk that-that geubri pahala. Ilôn tuan hai mak nyang yo lôn kata-kata Imam Pengarang nyang karang kitab Kuneng. Peue geukheun lé Imam Pengarang, "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena sungguh banyak orang alim. Nyan kata-kata Imam Pengarang. "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena sungguh banyak orang alim. Nyan nyang yo lôn. Pakon seulama nyoe aneuk-aneuk muda di that-that berjamaah meuseujid? Pakon seulama nyoe aneuk-aneuk muda di that-that jak ikot samadiyah bak ureueng meuninggai? Pakon aneuk muda ngon aneuk gadih di that-that item seumayang tarawih bak meuseujid atawa bak meulasah? Pakon aneuk-aneuk muda seulama nyoe lôn tuan kalon bak dakwah lagèe nyoe di that-that aneuk muda tem deungoe dakwah keucuali panitia nyang na. Aneuk muda gampông laén han ijak bak gampông deungoe dakwah. Pakon mak? Laula lim lim lakasura alim. Kalau tidak karena sungguh banyak orang alim. Karena apa? Karena HP paléh dum ka meusebar rata-rata warong, maka hana lé aneuk muda lagèe nyoe. Karena nyan kata-kata Imam Pengarang, nyan ka ratok Midan Ayah. Padahai nyoe Aceh nyoe mak cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk jak takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, keulebihan-keulebihan ulama Aceh meuteupah tatamah saboh treuk. Tacok saboh Abu Waido lam pusaka di Pidie mak. Katuri nyan Abu Waido nyang boh nan lam Pidie, nyang boh nan lam Pidie, Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi. Teungku Chik di Pasi ileubeu keumang tayue meuteuka habéh umu mak. Meureubot janazah. Abu, nyang habéh umu droe Abu kuburan droe lam lampôh dayah. Abu, nyang habéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid. Geukheun lé Abu Waido lam pusaka, "Wahai aneuk lôn, bèk tameupiké gara-gara lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak." Jeuet Abu geuteubiet Abu Waido luwa rumoh mak geudong di leuen. Geucok tungkat geupeuteubiet. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tungkat mak lé Abu Waido geuroh arah Ka'bah, geulakée peutuju bak Allah. Geukeuih lé Allah bacut-bacut ngon angén, ho rhot tungkat, ie leubeh keumang tayue bak binéh pasi keunan rhot tungkat. Maka di sinan keuh makam Abu Waido lam pusaka, geuboh nan Teungku Chik di Pasi, ie leubeh keumang tayue, lôn tuan dua goe lôn tuan dakwah bak makam beliau di ie leubeh keumang tayue. Nyan keuh nyan nyang boh nan lam Pidie Aceh Selatan, Abu Chik Pasi ie leubeh keumang tayue. Geujak uko jiôh dipo tungkat ulama Aceh, 21 batée ureueng jak bacut dipo tungkat geuroh ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh, ulama Aceh geuroh tungkat 21 batée, nyan hantom peunah dijak beuet, hantom peunah diikot majeulis taklim. Peue dijaweueb, "Nyan hai mat bak ileumèe akai, Teungku, hai mat bak ileumèe akai." Piah tatanyong akai kah göt. Akai kah na göt. Nyang keujeuet geupeugah lé ulama Aceh, na mak, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, geuboh nan hai mak lam nanggroe Aceh, tuha peuet, inan lahé tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, geuboh nan lam nanggroe Aceh, tuha peuet di sinan lahé. Maka dalam nanggroe Aceh nyoe mak tujoh boh rumoh dianggap suci lam buku Aceh. Na bak lôn tuan buku nyan ka imè lé tsunami uroe nyan. Ha, kata-kata Iskandar Muda. Tujoh boh rumoh lam nanggroe Aceh dianggap suci. Apabila na ureueng inong geumeulhö dua droe, sidroe geuplueng geutamong lam rumoh nyan, hanjeuet drob lé, keu nyan ka meunyeurah. Apabila na aneuk muda dua droe dimeulhö, diplueng tamong lam rumoh nyan hanjeuet drob lé, berarti ka damai. Tujoh boh rumoh dianggap suci. Apabila tadrob tapoh keunong sanksi huköm meunurot Kerajaan Iskandar Muda di Aceh ateueh ureueng nyang poh aneuk muda nyan. Toh teungku tujoh boh rumoh, nyoe hai mak lôn peugah haba nyoe baru hana geupeugah di teungku laén, keunan buku nyan bak lôn tuan. Nyang peutama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhèe rumoh geusyik, nyang keupeuet rumoh tuha peuet, nyang keulimong rumoh teungku imum, nyang keunam rumoh tokoh agama, meunyoe na Abu Dayah di sinoe teungku ulama nyang seumeubeuet, nyang keutujoh rumoh ketua pemuda. Nyan hanya lam nanggroe Aceh dianggap tujoh boh rumoh dianggap suci. Maka piléhlah ketua pemuda nyang beutôi-beutôi ketua pemuda. Lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di bak Tuhan. Bék kapiléh keutua pemuda gara-gara cara main bola. Bék kapiléh keutua pemuda gara-gara cara main karate. Bék kapiléh keutua pemuda gara-gara dia mabök 24 jeuem hana. Teutapi keutua pemuda beucarông main bola, keutua pemuda beucarông main karate, keutua pemuda beucarông polisi, keutua pemuda beujeuet keu asoe meuseujid, keutua pemuda beujeuet keu asoe meulasah, keutua pemuda beujeuet keu ngon teungku imum, beujeuet keu ngon teungku syik, nyan binan ukeue keutua tujoh boh rumoh. Maka lôn mohon keupada ureueng syik lôn tuan mandum, keupada peurumoh geusyik, keu rumoh geusyik beusopan bék rijang beungéh. Keunoe keutua pemuda beusopan bék rijang beungéh. Peurumoh keutua tuha peuet beugét that-that akai bék rijang beungéh. Poh 1 malam ditrok-trok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn geupoh lakoe lôn kujak bak droeneuh keunoe. Teurimong baik-baik, sabab teumpat meungadu nasib. Nyan tujoh boh rumoh dianggap suci. Nyan trok bak ureueng inong tingkah laku peurumoh keutua pemuda beugét barô gét nanggroe Aceh. Nyan dum mulia nanggroe Aceh, subhanallah. Tujoh boh rumoh. Aléh mulia nanggroe tanyoe mak geukirém Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana bak nanggroe laén. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe tujoh droe, 700 droe, pat geurok di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibah. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe geuduek di Aceh Timu Peureulak, na geumé aneuk saboh nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk, watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawén Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makhdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makhdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama lahir bak nanggroe Aceh nyoe, nyang geubri nan Habib dan Pocut ataupun Said nyang hareuem tabri zakeuet fitrah, hareuem teurimong zakeuet fitrah, lahé teumo Aceh nyoe, Rasulullah. Gobnyan nyang peudong Islam nyang pertama di Aceh. Soe peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahé ulama ateueh nanggroe Aceh nyoe, maka Aceh nyoe cukup mulia geubri Allah Subhanahu wa Taala. Aléh dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe. Teudong dayah di Aceh Timu Peureulak, geuboh nyan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah pertama, Dayah Al-Aziziyah di Aceh Timu Peureulak. Aléh lahé saboh teuk dayah geupeudong di Sayyidina Abdul Jalil Syah. Geuboh nan dayah nyang geuboh dipeukheun di Cot Kala Bayeun. Dua boh dayah nyang peutama lahé di Aceh, di Asia nyoe mah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Maka tapeugah meuleuet cukôp meutat di Aceh nyoe dayah. Inyoe cukôp tasayangkan mak lagée di Banda Aceh dipeuhareuem memperingati Maulid. Mungkin di Sabang nyoe hana. Di kamoe sideh na ureuëng nyang peuhareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem? Karena mubazir. Mubazir muphom mak rôh bu ateueh hareuem meuseujid atawa rôh bu ateueh hareuem meulasah. Mubazir hukumnya haram. Nyan ceramah di Mesjid Raya peugah lagée nyan. Itu peugah hana malée. Ilôn lôn meudoa na mak watée mulod beu le aneuk miet pajoh bu di lam meuseujid. Pakon nyan le rôh bu lam meuseujid. Meulikot aneuk miet nyan woe beudôh Teungku Maén ngon Teungku Harun peutamong peunyampoh lam meuseujid. Umpang kréh kroe saboh, geuron, geuron, geuron bu di Teungku Maén ngon Teungku Harun. Bu putéh ngon bu kuneng ka geupeusapat. Boh iték teuboh meusilik-silik asoe bak saruek geuboh lam pang kréh kroe. Teuleueng manok mantong meusilik asoe-asoe bak teungku geuboh lam pang kréh kroe. Boh reuteuek teuco, boh keuntang seumaladroe geuboh lam pang kréh kroe. Geucok geupuwoe keudeh rumoh. Trok keudeh rumoh geubri keu manok, geubri keu iték. Di iték sira pajoh bu, dimeusaih-saih iték mayong siré-siré iték. Laén that lagée uroe nyoe khanduri trok bak boh droe teugeubri keu droe teulom. Trok bak teuleueng droe teugeubri keu droe. Peue khanduri lé ureuëng suk manok mulod hai klo hai keu manok. Trok bak iték dah mak nyang badir horot apa. Ilôn tuan na mie saboh mak gampông mie bulée ticak lôn peurasa cukôp sayang lhée uroe lhée malam hana woe-woe rumoh. Bak lôn seutôt mie lôn meurumpok di meulasah ka lhée uroe hana woe, kana mulod mai pajoh teuleueng, teuleueng keu meulasah. Uroe keu lhée meutrok keu asée di meudawa asée ngon mie mak saboh lampôh meulasah. Itanyong di asée bak mie, peue acara uroe nyoe mie hana kapeugah bak lakée ka lhée uroe, iteu'on mie mulod hai asée hai. Di asée nyan meumulod hana iteupeue. Trok bak asée rahmat nyang badir horot apa. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah cong balée, dan hareuem berjamaah cong meulasah. Nabi hana pernah geubangun balée dan meulasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah cong balée dan cong meulasah. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah hana neupeugah lam hadis lam Quran geubangun kantô KUA. Rasulullah geupeunikah, geupeugah lam hadis, geupeunikah aneuk wajéb bak ayah droe dan harôh lam meuseujid. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rapai hai mak watée meukawen aneuk, teugeuyue lé Rasulullah, bék tapéh kebon. Rapai nyan hai mak takirém lé Syekh Abdul Qadir Jailani keunoe Aceh. Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, ho ka gata Syekh Rafa'i, tabeudôh keureuja tajak u nanggroe Al-Asyi, tapeunoe péh geundrang bak ulama Aceh. Karena di Aceh le that lahé aulia-aulia Allah. Geupeunoe péh geundrang keunoe. Ka malée ureuëng Aceh geupéh geundrang, Syekh Rafa'i geuwoe lom keudeh Meukah. Geuduek pakat lé ulama tanyoe, peue taboh nan geundrang nyoe beusabat lagée nan Syekh. Geuboh teuk Rafa'i. Tabalek na Rafa'i, daripada nama Syekh, nyan nama Syekh, Syekh Rafa'i, geuboh na Rafa'i bak nyoe, geundrang. Nyan ta Syekh Abdul Qadir Jailani. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Na saboh treuk mak kamoe le Banda Aceh, hareuem kheun Saidina keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim, syirik. Jangan panggil-panggil kepada Rasulullah Sayyidina, hukumnya haram. Rasulullah tidak menerima kita angkat namanya sebagai Sayyid. Itu haram hukumnya. Nyan na di Banda Aceh. Lôn boh saboh contoh mak. Bak siuroe na geuundang tanyoe di camat keudeh kantô. Trok keudeh kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droe keunoe mak dan ayah, lôn keuneuk jak u tanoh suci Meukah, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, kheun camat. Tabeudôh nyoe tawoe rumoh seumayang Maghrib lhée rakaat. Lheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tabarô talakée doa keu camat. Kiban cara talakée doa keu camat nyoe? Lagée geuyue kon, i camat geukheun meunoe, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Di nyoe watée tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Meukah." Nyan ka salah doa mak. Camat hana geukheun keudroe geuh Bapak, Kapolsek hana geukheun keudroe geuh Bapak, Geuchik hana geukheun keudroe geuh Bapak. Pakon takheun Bapak keu Geuchik, pakon takheun Bapak keu Camat? Wajar takheun Bapak keu Camat, ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina kepada Rasulullah, karena ureuëng nyang peutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka hana tabeuet kitab mantée, ék-ék ka tatrak lam tika tanyoe hana akai. Beutôi tingkat nyan mak. Na saboh treuk mak lôn peugah bacut-bacut sapat, maka na keuadaan ujeuen nyang meurumpok iéleumé keudroe mak nyang hana geupeugah itu pulai. Hareuem meukaôi, meukaôi meunoe. Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran lhée ploh boh juz, deungon beureukat agama Islam, beureukat doa ureuëng syik lôn, ya Allah, deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala, beupuléh kah hai nyak bak sakét keuh, kusie kaméng saboh bak kuburan Teungku Syiah Kuala, dua rakaat seumayang sunat, seudeukah ubena mudah, syirik, nyan hukumnya haram jak peubeureukat-beureukat kubu. Na mak bijéh-bijéh nyan meuteunong dipeuhareuem meukaôi. Bak siuroe na mak Syekh Ahmad Junaidi geumé aneuk murit teusayang, sidroe geujak bak saboh teumpat. Óh trok bak teumpat nyan meurumpok krueng saboh cukôp luwah krueng nyan, teuntu hana, jaloe hana. Geukheun lé Syekh Ahmad Junaidi bak aneuk murit, "Nyak, nyoe beutrok tajak blah deh krueng." "Ho rot tajak, Abu?" "Ah, rot ié nyan tajak jinoe." "Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue, hana peue-peue, na taseutôt lôn mantong, lôn jak ateueh ié, watée lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata." "Bék, Abu, hana lôn teujeuet, Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue lagée rot di batée, Abu." "Biet-biet hana teujeuet, biet boh taci kheun saboh doa lôn peurunoe bak gata." "Peue doa, Abu?" "Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubri ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié lagée gurée lôn jak." Ci kheun nyan, dikheun lé aneuk murit, "Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubri ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié lagée gurée lôn jak." Geubeudôh gurée geujak ateueh ié, geubeuet tapak gurée dipeuduek tapak murit, geubeuet tapak gurée dipeuduek tapak murit. Óh trok bak teungoh krueng mak, teupike nyang laén lé aneuk murit nyan, teuseulih doa. "Ya Allah, ya Tuhanku, barô nama gurée kupeubeureukat jeuet kujak ateueh ié, peulom kupeubeureukat nama Allah sang jeuet kupo." Dipike lé aneuk muda nyan nyoe lagée nyan. Dipinah nama gurée diseubut nama Allah. "Deungon beureukat Droeneuh kheueh, ya Allah, sehingga lôn jeuet lôn jak ateueh ié saban lagée gurée lôn jak." Pluek nam. Keureupéh-keureupôh, keureupéh-keureupôh lam plueng-plueng buhu. Ya Allah, ya Tuhanku. Tak keunoe Ujong Blang, mak. Aneuk muda Ujong Blang 100 meter ngon rumoh Barô, ipreh linto barô dari Gampông Barô Banda Aceh. Meunyoe hana carông saleuem geubri lé ureuëng Gampông Barô, han trok linto barô bak rumoh Barô. Intat linto barô kamoe malam. Poh 11 malam trok linto barô bak rumoh Barô, poh 1 malam barô duek palam nyan linto jameun. Ban trok di Gampông Barô, aneuk muda Ujong Blang ka idong 100 meter jiôh meupageue ngon rumoh Barô. Dong preh. Nyan, siap inan aneuk muda, teungku imum hana jiteu'eu. Nyan, geubri saleuem, saleuem jameun meunoe. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam. Assalamualaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuna nyang ikot Nabi meuadat-adat. Cit that geuyue dalam agama, bék jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na, beuneuteurima sineuna ngon seunang até. Linto barô hai teungku ka kamoe ba, beuneuteurima sineuna ngon seunang até. Nyan saleuem ureuëng Gampông Barô mak trok Ujong Blang. Ibeudôh aneuk muda Gampông Blang mak. Isambot saleuem cukup indah nyang berbeda. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyoh teungku beuh iku lhée deupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan saleuem aneuk muda Gampông Ujong Blang. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah, kon cit tamong laju. Poh 1 malam barô trok linto barô ateueh palami, nyan linto barô jameun. Linto barô jinoe intat linto barô uroe. Beudôh linto barô dari Sigli jak intat keunoe Gampông Ujong Blang, siteungoh 12 barô trok linto bak rumoh dara barô. Dan kadang tamong linto barô bak rumoh dara barô poh 12. Ureuëng agam tamong dalam keu geuchik limong droe, ureuëng inong 20 droe, laén pajoh bu bak tenda. Seurah teurima linto antara geuchik ngon geuchik. Cok linto barô peutamong dalam peuduek ateueh palami foto-foto lah. Teungoh foto-foto duh tadeungoe di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Na mak di gampông geutanyoe Ujong Blang, dara barô ngon linto barô teungoh duek ateueh palami geubang leuho di meuseujid. Dikheun lé dara barô bak linto, "Bang, bék lé taduek palami ka geubang leuho, jak tajak tueng seumayang taseumbayang ilée, lheueh nyan barô taduek lom palami." Na mak dara barô meunan disinoe? Hana. Oh ma, saban that-that lagée bak lôn. Meunyoe na lagée nyan dara barô sinoe, kée lakée bak ku, kée lakée péng bak gubunur saboh miliar keu dara barô nyan. Nyang keuinai teubiet kada seumbahyang, hai ma. Maka taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama jameun, bék ka pike-pike lé awak kah jinoe seunang ulama Aceh. Hana. Hana seunang ulama. Taubah adat nyang ka geupeudong lé ureuëng tuha jameun, bék tapike-pike lé tanyoe Aceh nyoe geubi keubeureukatan, malah geupeumurka lé Allah Subhanahu Wa Taala. 15 juta jeuet tasewa palami, 20 juta tasewa palami, 25 manyam tacok jeuramé aneuk, tapi agama teutab reuloh. Mak, beutrok keunan neupike, mak. Nyang keu al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin. Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan oleh kesalahan-kesalahan yang terkoordinir. Kafé mak seunang jih taubah adat Aceh mi. Pada Aceh cukup geubi keutroe keuhormatan lé Allah mi dan ayah. Nyang keujeuet hai mak, bék lé takheun tapeuhareuem, tapeugadôh adat memperingati Maulid, payah tatamah keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe tacok saboh teuk ulama di Pidie, mak. Abu Chik, Teungku Chik di Pasi keunan deungoe-deungoe. Watée tsunami hana keunong ié tsunami. Abu Waido lam pusaka. Nyang boh nan Blang Pidie, Aceh Barat, Teungku Chik di Pasi nyang boh nan Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang cipta kanto MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba Pidie, teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya ureuëng Aceh. Lahé nan TNI di Indonesia. Nyan Bapak Syam'un Gahru nyang boh nan, ureuëng Teupin Raya mak, Panglima TNI. Pakon geuboh nan Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan ma geuh, Harun nan yah, geuboh nan Pak Syam'un Gahru. Teungku Chik di Pasi lam pusaka, mak Teungku Abu Waido lam pusaka, watée keuneuk meuninggal donya meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droe, kuburan droe Abu lam lampôh dayah. Abu, meunyoe abéh umu droe, kuburan droe lam lampôh meuseujid lôn wakaf tanoh, meureubot janazah. Geukheun lé Abu Waido, "Neuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." Kiban Abu neudamé, teubiet keunoe u luwa. Geuteubiet Abu Waido mak u luwa keunan u leuen, geudong di leuen, geukheun lé Abu Waido, "Neuk, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido lam pusaka geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tongkat. Ho rhot tongkat, ie leubue keuman Tanjong bak binéh Pasi. Dua goe lôn tuan dakwah bak meuseujid nyan, dan mantong tongkat nyan ateueh mimbar Jumat meuseujid tuha, seumpat lôn foto ngon HP, mantong utuh that tongkat geurhom lé Abu Waido masa jameun bri, mantong tongkat ntak malam nyoe. Watée geujak jikoe jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée dipo tongkat geurhom lé Abu Waido, di situlah kuburan Teungku Chik di Pasi diberi nama. Watée tsunami hana ék-ék tsunami mak duek nan keuramat. Dari lam pusaka geurhom tongkat 21 kilo batée u Waido keudeh u Pasi. Geuboh nan Teungku Chik di Pasi. Meunyoe tapeugah bak aneuk-aneuk muda Aceh nyang hantom peunah dijak bak dayah, hantom peunah jak beuet kitab-kitab kuneng mak, nyan han dipatéh, meunyoe sikula meululu dijak han dipatéh. Nyan hana imat bak iéleumé, hana imat bak iéleumé akai, Teungku. Masa sidroe ureuëng tuha geurhom tongkat 21 batée nyan han imat bak iéleumé akai. Payah tatanyong akai kah göt. Akai kah göt, duek akai kah pane mat bak iéleumé, mat iéleumé keutan. Nyan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangke-bangke. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nyang keuteubiet kata-kata tuha peuet. Hana bak nanggroe gob tuha peuet nyang na di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Itinan teubiet kata-kata tuha peuet. Nyang peutama tauhid, tauhid hakikat deungon Allah. Tauhid ulama Aceh bék ka saban lagée tauhid ulama luwa nyan. Lagée tauhid ulama-ulama nyang trok keunoe hana saban. Hamzah Al-Fansuri, ulama hakikat. Syekh Nuruddin Ar-Raniri, ulama syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri, ulama hakikat, Ahlussunnah wal Jamaah. Hai geupeututoh huköm lé Ar-Raniri keupada Hamzah Al-Fansuri. Kiban hai geupeututoh huköm, kata-kata Hamzah Al-Fansuri, "Tuhan lam keupiah lôn." Astaghfirullahalazim, masa Tuhan lam keupiah droe, droeneuh sesat. Adak sesat teutap Tuhan lam keupiah keuh hai Ar-Raniri. Nyan bahasa ulama Aceh, bahasa hakikat, dumnan dekat dengan Allah. Droeneuh kupancong, adak kapancong teutap Tuhan lam keupiah keuh hai Ar-Raniri. Nyan bahasa ulama Aceh. Maka tauhid ulama Aceh ngon tauhid ulama luwa bék kajak peusaban. Jiôh that-that. Keuputusan Hamzah Al-Fansuri, keuputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crub geupancong, bam rhot ulée. Rhot ulée keudeh badan keunoe ulée. Hamzah Al-Fansuri putôh dua antara takue deungon ulée. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri, teukhém-khém. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah. Rupanya Hamzah Al-Fansuri beutôi-beutôi ulama hakikat, beliau tidak sesat. Karena ia geutat-that takot sesat aneuk murid geuh nyang singoh, maka geupancong geuanggap sesat lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Teungoh teuseunyum-seunyum nyan hai mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang geubeudôh badan geujak cok ulée droe geujak mé u kubu, keucuali ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geucok ulée droe geutatang, geujak mé keudeh u kubu, trok bak teumpat kuburan, sinan kheueh rubah Hamzah Al-Fansuri beserta kepalanya. Wallahu alam nyang peugét kuburan sidom tanoh ngon tak ngon meulayeue kuburan Hamzah Al-Fansuri mak di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, disinan kheueh geupancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nurdin Ar-Raniri, nyan ban hanya ulama Aceh. Maka ulama Aceh 13 droe ka itakée lé Seunoe Geuronyoe. Nyang peutama Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Nyan, di Malaysia ijak keunoe tanyong pajan buleuen puasa, pajan tameulé meu, pajan pula kacang, pajan pula bawang. Nyan bak Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Nyang keudua Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada, lakoe Putroe Neng. Abu Lam, na buku bak lôn tuan. Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada, Aceh kaya lada. Nyang keulhée Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keuteupeue Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Nyang keulimong, Tuan Diboh, Diboh keudeh u Aceh, keudeh u Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyan 13 droe ulama Aceh ka itakée lé Seunoe Geuronyoe hana beurani prang. Ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Meunyoe na ureueng inong mak ngon ureueng agam geumeukawen 30 thon hana aneuk, jak bak Tuan Diboh. Alhamdulillah, insya Allah akan lahé aneuk miet mak, dum nan keuramat. Alayan nyang keunam Teungku di Weueng peunangkal pancuri. Meunyoe na pancuri dijak cue kaméng bak Teungku di Weueng meuhana geutunyok jalan, 3 minggu meuwot-wot lam lampôh itu horot teubiet. Nyang keunam, nyang keutujoh Teungku Lam Pisang, abi geutanyoe mak, abi Lam Pisang. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand lé Belanda mak saboh empang. Sigunca han mampang keukuatan abi Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Seunoe Geuronyoe meugok-gok nyan ulama Aceh Rayeuk. Teungku Lam Pisang mak, abi Lam Pisang tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Syekh Muhammad Saman Teungku Chik di Tiro lahé di Pidie asli. Geujak beuet keudeh Meukah. Watée maleng geubeuet di Meukah, geuwoe di Meukah geumeukawen ngon aneuk Abu Lam Pisang Aceh Rayeuk. Aléh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abu Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, aneuk ngon Panglima Ulée Lé. Cut Nyak Dhien lhée boh lakoe mak, lakoe teurakhé Teungku Umar Johan Pahlawan, aneuk lakoe peutama Panglima Ulée Lé. Geumeukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abu Lam Pisang lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Lheueh geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, lahé, keuturonan keulhée lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Maka wali nanggroe Aceh Hasan Muhammad Tiro, siblah gaki u Aceh Rayeuk, siblah u Pidie mak, bék na anggab remeh mak meutuah. Nyan keulebihan ulama Aceh. Alheuh nyan, ulama Aceh mak geukarang kitab, carông karang kitab. Kitab lapan geukarang di Teungku Chik di Langét Lôn Putôh. Mantong basa Aceh bak lapéh kitab lapan, walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah, wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh, mantong bak lapéh kitab lapan, walaupun kitab nyan teubiet Semarang. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh keuramat lom sigoe treuk. Dumna tingkat keuramat ulama Aceh, hana lom na tingkat ulama nyang mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh Rayeuk, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Teungku Chik di Tanoh Abée nama geuh Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Dunek Abu Dahlan. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda mak, Teungku Chik Tanoh Abée geugrôp u deuen, plup geusambot aneuk bom geudatang. Lagée ureueng sambot bola mak. Ikalon lé Belanda, ye, hai sambot. Oh ma, gohlom na ureueng sambot aneuk bom kaya. Masa han meuledak até sambot, siapa dia? Ya Belanda. Gohlom na bansaboh donya nyoe mampu sambot aneuk bom keucuali ulama Aceh Rayeuk, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Latée Belanda nyan meunyoe geurhom aneuk bom nyan teuh kée kabeh hana lé kée. Geuhôi, nyan na jak keunoe that. Nyoe kiriman gata nyan ka lôn sambot. Cacok tapo gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong aneuk bom bak Museum Belanda nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee. Barakam tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee di Belanda, meunan pamflet basa Belanda. Jinoe wallahu alam teuta. Nyan dunek Dek Fit. Dunek Dek Fit. Maka raja di Aceh Rayeuk hana laén Dek Fit. Nyan raja di Aceh Rayeuk. Nyoe lôn bri thèe bak aneuk muda. Walaupun Dek Fit takalon sidroe ureueng aneuk muda yang begitu hebat, beliau itulah raja di Aceh Rayeuk. Cuco Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Geudeungoe lé Teungku Chik Abee geutah mantong geulumpang dua. Subhanallah, sahabat lôn tuan geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Pakon hai rot mata kèe sineuk treuk keuneuk sambot. Geubeudôh abui geutah mantong geulumpang dua, geubeurangkat mak geutôb tungkat geujak u Aceh Rayeuk, geujak beusalaman dua droe ulama Aceh, beusalaman jak mumat jaroe. Teungku Chik di Awe Geutah geujak mumat jaroe beusalaman Teungku Chik Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Bak beusalaman nyan keuh hai mak, iteubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe dua droe ulama Aceh, hana Keucamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, nyang na Tanoh Abee, hana bangai nyan. Maka wajar that-that aneuk muda Aceh Rayeuk peugöt memperingati Maulid tiep thon. Takaji sejarah-sejarah ulama awai. Meunyoe Aceh Rayeuk nyoe nyang geupeumurka Allah laén mudah mantong. Meunyoe aneuk muda Aceh Rayeuk nyoe bangsat, aneuk muda laén mudah mantong bangsat. Lôn tuan berterima kasih kepada adik-adik lôn tuan. Taundang lôn tuan meunan tapeugöt memperingati Maulid. Bahkan Pak Geuchik pernah geucerita bak lôn tuan. Gohlom na pernah kamoe teungku peugöt dakwah keuci malam nyoe. Alhamdulillah. Sebenarnya tiep malam ujeuen, malam nyoe hana geubri ujeuen lah beureukat aneuk muda geutanyoe. Payah tapeugöt, tapeugisa keumbali kiban hebatnya Aceh Rayeuk. Maka lôn peugah bak aneuk muda, bèk diteukheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, mi, tanyoe tapeugöt memperingati Maulid malam nyoe. Haba na lhèe macam, lhèe macam haba. Nyoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak malam nyoe neujaweueb siat. Nyang peutama na haba tan buet. Nyang keudua na buet tan haba. Nyang keulhèe na haba na buet. Nyoe peutama, lé nyang peutama na haba tan buet, haba rayeuk that-that buet meusikrek tan. Na teusoe mak? Hana tem-tem soe. Tem soe. Nyan na haba tan buet. Nyang keudua na buet tan haba. Buet rayeuk that-that, haba meusikrek tan. Na teusoe? Hana cit. Pancuri. Rayeuk that buet pancuri. Neukalon lagèe pancuri jameun. Pancuri di Aceh hana saban lagèe pancuri nanggroe laén. Mak, di Aceh hana le mak pancuri, tujoh droe sagai. Tujoh droe sagai. Maté sidroe gantoe sidroe, tujoh. Neukalon di Aceh, nuraka tujoh. Guha tujoh empat laweueng. Ureueng maté geupeutujoh. Nuraka tujoh, guha tujoh, oh, burông tujoh. Kan? Pancuri tujoh, tujoh droe sagai. Hana leubeh. Ha. Di pancuri jameun mak, angkat salut bak ié rumoh hana meuiet riyeuen. Meugroe-groe po rumoh teungeut geuh hana geuthèe. Tujoh neuk neuriyeuen. Peutama sungkét pintoe hana geuthèe lé po rumoh. Rayeuk that buet, haba meusikrek tan. Alèh teutah bintéh saboh budang, ipeutreun padé sigunca, hana geuthèe lé po rumoh, meugroe-groe teungeut geuh. Isungkét leumari cok méuh 10 manyam, meugroe-groe teungeut po rumoh hana geuthèe. Ijak keudeh u anjong bu, dipajoh bu lam kanot, diseungeung keungkot. Icok adang kayot dicèt bak po rumoh, beu sapo bak muka, hana geuthèe. Pajan geuthèe singoh beungoh geubeudôh, "Eh, hai abui, eh, bintéh. Padé taléh keu bijèh. Eh, leumari gata hana lé méuh. Nyan jineumè sagam keuneuk mè thô keu kabéh. Mè gata pané adang bak muka, idon pané adang ah. Oi, teuma peubuet ateueh tanyoe cit, buet pancuri asai. Man peue hana neuthèe beuklam." Hai droe kuhèk that-that kuwoe blang pané kuthèe di gata simalam meungoh tabeudôh-beudôh duek iklik neumè hana tathèe. Ilôn kuthèe beuklam krèh kroh. Deuh kudeungoe krèh kroh kupike mi nyoe. Nyang krèh kroh nyan hai mak pancuri ék rumoh geubôh nan krèh kroh bahasa nèk teuh jameun. Bahasa bungèh keu pancuri krèh kroh bahasa meubalek jih nyan. Krèh kroh taulang koh krèh. Pakon kreh-kroh keuneuk koh kreh, kreh-kroh koh kreh, koh kreh kreh-kroh. Nyang keujeuet teuk malam teuh neuwoe rumoh deungoe kreh-kroh neupeugoe ju buet nyoe beudôh, boh hana kuteupeue kreh-kroh lé keuneuk koh kreh droe. Nyan hai mak pancuri na buet tan haba. Buet ayo that-that haba meuteukrek tan. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe na haba na buet. Na neuteusoe. Nyang takeuneuk peugah malam nyoe, na haba, na buet. Soe ureueng jih? Nabi Muhammad, Muhammad aneuk Abdullah. Oh di nanggroe Meukah, ya Meukah asal nyang mula. Abdul Muttalib geusabit Hasyim nan ayah. Abdul Manaf di Meukah bandum seumua. Ummi peulara Baginda Siti Halimah. Oh Siti Aminah meutuwah nyang nama poma. Kulét neuputéh peureuséh lagèe hana ban. Aneuk neuh nyang agam bangsawan lagèe meurdehka. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe. Wafeuet panghulèe jeuet balèe sikureueng nisa. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe. Oh, umur panghulèe meuteuntèe 63. Rasul 25 geuseubut dalam Quran. Oh, nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail neugaséh até nyang salim, oh, Nabi Ibrahim ya Halim nyang sie aneuk na, Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, oh, Rasul nyang karim, ya Halim ka sampoereuna. Nyang keunyan mak nyang keuneulheueh, nyang na haba na buet. Toh cuntoh na haba na buet. Hai umat lôn ka seumbahyang sidroe simalam limong boh watèe beuh. "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Soe mantong nyang tinggai seumbahyang sigoe mantong diseungaja jeulaih kafé. Nyan hana tawar-meunawar hadis nyan. Sampai Abu Bakar geuklik. "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Soe mantong tinggai seumbahyang sigoe mantong seungaja jeulaih kafé. Nyan dum hadis Nabi sira geuklik geuwoe Isra Mi'raj. Hadis nyan geucok lé dua droe imum, Imum Syafi'i ngon Imum Hambal. Imum Hambal kareuna hadis nyan geupeuhareuem qadha seumbahyang. Imum Hambal. Meunyoe droeneuh sinoe di Aceh neuikot Imum Hambal bèk neuqadha seumbahyang. Kareuna hadis nyan. Tapi Imum Syafi'i geupeuwajéb qadha seumbahyang kareuna hadis nyan. Maka bèk neumeudawa-dawa. Meunyoe droeneuh ikot Imum Syafi'i qadha seumbahyang, bayeue utang. Geuboh cuntoh lé Imum Syafi'i. Sidroe aneuk muda bèk jak-jak lam peukan, peuneng jih, rubah ateueh boh manok gob teungoh mukat, anco boh manok 100 boh. Hana seungaja rubah aneuk muda nyan, rubah keudroe mumang. Na payah bayeue, payah bayeue meu-50 boh. Kareuna hana seungaja, sabab gob tubang peurumoh ipeubloe. Jak sewa kayôh ipeuduek boh manok 100 boh, gudang garam peuet boh bungkôh. Jisamsu saboh bungkôh teungoh, ka tacrôb teungoh boh manok jih. Bayeue meusiteungoh lah ka kira. Tapi sidroe aneuk muda hana mumang, hana peuneng, diseungaja digrôb ateueh boh manok gob teungoh mukat, na payah bayeue, aleuh tatrom 15 goe boh manok ban 100 payah bayeue. Maka sengaja dengan tidak sengaja wajéb qadha seumbahyang. Meunyoe droeneuh ikot Imam Syafi'i, neuqadha seumbahyang. Meunyoe trok ureueng hai tidak boleh qadha seumbahyang, meujanggot. Neutanyong, "Idroe na tinggai seumbahyang?" "Na lhèe goe," jeulaih kafé. Nyang keunyan ya Imam Syafi'i, "Tidak boleh qadha seumbahyang, subhanallah, subhanallah, qadha seumbahyang haram." Neutanyong, "Apa na tinggai seumbahyang?" "Na sigoe," jeulaih kafé. Imam Syafi'i nyan geumat. Maka meunyoe droe ikot Imam Syafi'i, qadha seumbahyang. Ya. Nyang keujeuet mi dan ayah. Nabi Muhammad na haba na buet. Seumbahyang droe geuh sendiri beungkak gaki bak geuseumbahyang. Hai umat lôn tasayang keupada aneuk yatim beuh. Watèe Nabi geusayang keu yatim, droe geuh sendiri yatim. 3 thon 3 buleuen lam kandongan. meuninggai ayah, 6 thon umu meuninggai mak. Ka sayang keupada aneuk yatim, droe geuh seundiri yatim. Nyang keujeuet mak takhanduri mulod di tanyoe mak tasanduri yatim. Hareuem tabi khanduri keu jamé laén, meunyoe gohlom tapeujamé aneuk yatim lam meunasah walaupun tujoh droe. Sidroe ureuëng na geupeudarah kaméng mak di Meukah, kibaih basa geutanyoe saboh. Geumeuhajat, "Ya Ilahi wa Rabbi wa Sayyidi, ya Maulana, beureukat Meukah Madinah, beureukat Baitullah, deungon beureukat Rasulullah, deungon beureukat uroe lahé Rasulullah. Beupanyang umu kibaih lôn, watée trok umu dua geuh haji, lôn sie kaméng lôn khanduri, lôn peugah ulang tahun lahé Nabi." Keu Nabi meuhajat, mantong udeb Nabi mak. Paih trok 2 thon umu kaméng nyan, meumukurab di kaméng nyan. Mukurab di kaméng nyan lam idong lam mata. Geujak bak Rasulullah, "Assalamualaikum Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Kon bak kuhariet patah Rasulullah." "Kiban kon bak tahariet patah?" "Na kibaih saboh lôn meuhajat-hajat lôn khanduri keu uroe lahé droeneuh. Tapi watée lôn jak sie ka mukurab lam mata lam idong, ék sah lôn khanduri keu uroe lahé droeneuh Rasulullah?" "Ma hana kibaih laén?" "Hana Rasulullah, sitok nyan saboh nyang kumeuhajat, cukôp sayang Rasulullah keuneuk khanduri droeneuh keu uroe lahé droeneuh." "Ék sah?" "Mantong sah. Tahôi aneuk yatim rumoh gata lhée droe, tapeuleumah kaméng mukurab nyan. Nyak, nyoe kaméng nyoe keuneuk sie keuneuk tagun, hana kutagun kurab-kurab ih. Asoe kutagun ék kapajoh, dua droe dikheun ék, ditikée han ék. Sidroe han, sidroe han, gohlom sah. Kiban cit mita aneuk yatim sidroe teuk, peuleumah kaméng nyan. Nyak, nyoe kaméng nyoe kumeuhajat keu khanduri Rasulullah keuneuk sie, keu uroe lahé Nabi. Nyoe kaméng nyoe na kakalon mukurab? Na. Keuneuk sie, kupinah kurab nyan hana kutagun, ikah ék kapajoh?" "Ilôn hana han tagun kurab, adak dumpeue ék ku. Ék kupajoh mantong, asai neupinah kurab-kurab." "Ék kiban lhée?" "Ék." "Sah takhanduri keu uroe lahé lôn." Ukoran bak aneuk yatim mak. Nyang keujeuet memperingati kelahiran Nabi tapeugah mulod, ya tunis, santuni yatim piatu ilée, barô tabi keu camat, barô tabi keu mukim, barô tabi keu syik, aneuk yatim ilée. Hanjeuet ulée nyoe, meutanyoe gohlom jeuet pajoh mak oi rumoh. Itanyoe takhanduri rumoh hôi aneuk yatim meulhée droe barô jeuet hôi jamé-jamé saboh sikula teuh. Itanyoe kon meunan mak, lôn tuan kalon keu di Aceh piasan lawét nyoe. Aneuk yatim nyang le ureuëng sayang nyang lagak-lagak mai mantong. Uroe mulod nyan kah kali kapajoh bu nyan is. Gohlom, oh ko sayang that, ka hana soe jok bu, cok neuk bu jok bu soe bungkôh. Nyoe soe bungkôh teuk kapuwoe rumoh kajok keu mak, kapeugah takée jok beuh. Sabab lagak mai. Mai mantong mai budak. Meunyoe mai ka tuha ka bukut ka kali kapajoh bu gade. Gohlom apa? Peusi kadang kapajoh lé tinggai tang ngon gunci Inggréh di keubayu tu. Bék lagée nyan adat tuha mak ngon muda mak, aneuk yatim geuyue sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kana pakon, kana droe Nabi yatim. Geupeugah lé hai umat lôn. Unsur, andai kata gata gasien, hana pangkat tajak meutani-tani keudroe, Nabi ureuëng meutani mak. Hai aneuk muda gata panyang tajak sikula, hana modal jak keurija bak gob keudeh peukan, Nabi ureuëng mukat barang gob ata Khadijah binti Khuwailid, peudagang. Maka Nabi sampai neupeugah, unsur dagang ngon ureuëng tani leubeh mulia ureuëng tani mak eu. Leubeh mulia toke daripada ureuëng tani. Beutôi lagée Nabi peugah. Inoe taboh contoh saboh. Toh mulia toke, kiban mulia toke ngon ureuëng tani. Neubeudôh droe neujak keudeh u Trienggadeng bak syedara, na syedara saboh mak neuh. Ban trok keudeh, "Oh ko cupo, pajan trok, han tom jak-jak ka 3 buleuen." "Alah, adoe meutuwah, kuteuingat gata kuat saweue, kudeungoe gah sakét-sakét, teuh kadang maté-maté ka lheueh kukalon gata." "Oh ko cupo meutuwah, paih that-that neujak." Tapi hana sapeue na, teungoh kumukoh-mukoh blang, breueh leukat na neupuwoe dua aré. Keudeh neupajoh-pajoh rumoh geujok breueh leukat. Tabeudôh tajak keudeh Jeunieb, "Pajan kajak Mak Dawot?" "Jak nyoe apa." "Alah meutuwah, hana sapeue na, kacang tanoh ban kulét ngon boh timon tapuwoe dua boh." Mulia that-that ureuëng tani mak. Tabeudôh tajak keudeh Banda Aceh na syedara saboh mak, saboh yah, saboh nek teuh. Ijih mukat na toko dua boh peunayong, saboh kulkas, saboh TV. "Pajan trok keu Mak Dawot?" "Jak nyoe apa, kuat saweue droe, na ikheun kapuwoe kulkas saboh." Tajak keudeh gampông barô, "Pajan trok Mak eh?" "Jak nyoe, kapuwoe TV-TV saboh kaputa lam rumoh." Hana, leubeh-leubeh lom kaya na moto, meuban moto boco hana peutaba mak. Maka leubeh mulia ureuëng tani daripada ureuëng dagang. Nyan peungalaman Rasulullah nyang geupeubuet keu droe geuh Nabi nyang geuyue bak geutanyoe mak eu. Nyang keujeuet mak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leubeh that-that mulia. Lôn ulang bacut. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhée. Wafeuet pang ho lé jeuet balée sikureueng nisa. Na muphom mak? Hana. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhée, wafeuet pang ho lé jeuet balée sikureueng nisa. Sidroe wafeuet Nabi Muhammad, sikureueng droe sigoe balée ureueng inong. Jeumeulah peurumoh Nabi 11 droe. Dua droe leubeh awai wafeuet, tinggai peurumoh Nabi sikureueng. Watée Nabi geuwoe bak Allah, ureueng inong sikureueng droe sigoe balée mandum, jeumeulah peurumoh Nabi sikureueng mak, peurumoh Nabi. Nyan na ureueng tanyong, "Man peue Teungku, Nabi geutanyoe kuat that meukawen?" Kon mak, hana kuat meukawen Nabi. Nabi geutanyoe na mak, geusesuaikan lé Allah deungon keuadaan tuboh Nabi. Nabi geutanyoe lagak that-that mak, lôn keuneuk peugah lagak Nabi bak droe hana neukalon nidroe, ilôn hana cit bak dawan treuk. Lagak Nabi geutanyoe fa geuh lagée teularéh. Makna lagée teularéh cot fa Nabi, kon lagée fa tanyoe wang siblah keuh. Tingét siblah tacok sipatu ka han paih lagée ukuran ipeugét. Fa geutanyoe. Fa Nabi lagée teularéh, boh putéh lagée tupa, bulat lagée eungkôt surée. Idom Nabi meuboh panjoe, di dhoe geuh seudeurhana Nabi. Seudeurhana hana rayeuk hana ubit dhoe Nabi. Kon lagée dhoe geutanyoe meuli bak bulée keuneng dhoe, tatrok bak kudok teuh dhoe. Hana ôk, meusiôh lagée boh tomat, ulée ateueh. Kan? Buka hai, ilôn kan keuneuk peukhém droeneuh. Meunan contoh lôn peugah. Fa Nabi lagée teularéh, boh putéh lagée tupa. Idom Nabi meuboh panjoe, di dhoe geuh seudeurhana, hana rayeuk hana ubit dhoe Nabi. Keuieng Nabi meutubong lham, lanseng, bahô keumang meukipah Cina. Warna kulét Nabi meubayang uroe, malam deuh takalon uroe pih trang. Di gigoe lagée aneuk jangka santeut, santeut igoe Nabi, lagak that-that Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon lagée geutanyoe mak, di bibi meulintah troe, di gigoe ka aneuk manök lona. Di tapak ka meukeulapak lagée tapak ureueng lheueh padé cu 47 nombor sipatu. Nyan kan? Nabi Muhammad sesuai that. Geusesuaikan lé Allah jodoh Nabi. Geusesuaikan. Hana meusidroe ureueng inong nyang geulamar lé Nabi. Mandum ureueng inong lamar Rasulullah, keucuali satu orang. Keucuali nyang na geulamar Nabi sidroe mak. Siapa namanya? Mungkin lam kawan nyoe na nan lagée nan, Saudah. Nyan na geulamar Nabi. Umu Saudah 72 thon. Umu Nabi gohlom trok 60 thon. Pakon geulamar Nabi? Keindahan bak tuboh Saudah dicintai lé Rasulullah. Peue teuma keindahan? Perhiasan bak tuboh Saudah mak, ban saboh tuboh. Peue teuma Teungku? Meuh, subang, kon. Parot. Parot mak. Bak mieng parot, bak dhoe parot, bak sapai parot, bak pruet parot. Pane parot? Saudah mak pahlawan geuprang kafé, geujak mita syahid. Dipanah lé kafé meupacak bak mieng, meuulat mak sampai meuparot. Bak dhoe geuparot, umu Saudah 72 thon, geucintai Rasulullah. "Assalamualaikum Saudah." "Waalaikumsalam." "Saudah, lôn keuneuk meunikah ngon droe." "Astaghfirullahalazim ya Rasulullah. Rasulullah, lôn hana wajar lé meujadi ureueng khadam droeneuh, kareuna lôn keuadaan leulah dan leumoh that-that dan lôn ka tuha. Saudah, Allah geupeurintah bak lôn untuk meunikah ngon gata." "La ilaha illallah. Meunyoe peurintah Allah, ya Rasulullah, lôn ikhlaskan Rasulullah meunikah ngon lôn." Nyan keuh peurumoh Nabi mak keu sikureueng droe, Saudah. Saudah watée wafat Nabi mak nyang sampoh ié babah. Nyang keu jeumeulah peurumoh Nabi mak sikureueng droe, sikureueng droe. Tacok cuntoh bak Nabi. Kareuna Nabi na peurumoh sikureueng droe, Nabi sayang that-that keu umat. "Hai umat lôn, bék tacok cuntoh bak lôn. Meunyoe bi cit takeuneuk cok cuntoh Hawa lagée buet lôn, lôn idhin bak gata umat lôn sidroe-droe ureueng agam jeuet meukawen peuet droe ureueng inong." Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, neuidhin? Neuidhin? Na neudeungoe? Na neudeungoe? Hana idhin. Ilôn mak malam nyoe kudong rot droeneuh. Han kudong rot ureueng agam. Miseue lôn inong. Miseue lôn inong. Bak simalam geusah lé lakoe lôn bak lôn. Laén that kulôn po beuklam hai mak ipu. Sang-sang kulôn po beuklam ka kumeukawen saboh teuk lam lôn po aku. Berarti ka na peurumoh lôn dua droe. Peurtama gata inong asli, nyang keudua inong lam lumpoe lôn beuklam. Ma lôn keuneuk tanyong bak gata, meunurot peundapat gata kiban mak? Meunurot peundapat lôn na bang, neujak lét ma na neujak. Han lôn idin mak. Walaupun Nabi yue ka nyoe mak. Itanyoe han ék tapeutimang. I Nabi ék geupeutimang, Allah nyang peutimang. Dan peurumoh Nabi lheueh wafeuet Nabi hana meusaboh nyang geumeukawen laén ngon ureueng agam laén mak, hantom peunah piréng teureubang kon lagée geutanyoe mak. Kadang-kadang gét ureueng agam hana gét ureueng inong, gét ureueng inong hana gét ureueng agam. Kadang-kadang siumu udeb, kadang-kadang hana ureueng agam brok akai na cit lagée nyan mak. Hana pre-pre geumeujudi 24 jeuem seumayang hantom meukaphon, meuleuet na sabe khauri, seudeukah le seumayang, meumaté ma seumayang. Hantom gét ureueng. Lôn peugah bak droeneuh mak. Dan di ureueng inong pih meunan cit lagée kadang seumacam ureueng agam. Ka lheueh na keujadian jameun sidroe bak mak ureueng agam 24 jeuem mabök. Ureueng inong hai mak cukôp tabah, tabah that-that taat keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Patuh teuhadab lakoe geuh. Bak siuroe geubri bala ureueng agam nyan mak keunong peunyakét kuneng bicah phét. Peurumoh ingieng ateueh lakoe, subhanallah, lakoe lôn batat bingkeng-bingkeng. Lewat nyoe ka leumoh bacut lé sakét, ka le sayang ku. Bang, pakon droeneuh kuneng ka lewat nyoe? Hana kuteupeue adék deh teumeureuka ku ngon kah, kudhôt-dhôt kah ikée sabé. Kon bang hana teumeureuka ngon lôn, wajar droeneuh dhôt lôn, bah sabab lôn na keusalahan mungken ngon droeneuh. Neujak meu-ubat keudeh jeuet bang. Pane péng tameuubat, neupeubloe subang lôn neujak meu-ubat keudeh. Ipeubloe subang lé peurumoh. Geucok péng hai mak geujak rumoh sakét umum Zainal Abidin bak Surah geutanyoe geujak pareksa peunyakét geuh. Trok rumoh sakét ibai pareksa doktor, "Saudara belum jelas penyakit, balik lagi jam 8 besok pagi, tolong bawa kencing setengah gelas." Keunong peunyakét bicah phét. Neumé iek tikhan glah. Ka keuh seupôt geuwoe rumoh keudeh, kheun peurumoh, "Ka lheueh pareksa bang?" "Ka lheueh kupareksa, hana kuteupeue peunyakét, brat ku that-that sang kayu mé iek doktor." "Oh ku, neutoh keudeh seupôt nyoe iek nyan, ka teungoh na iek teungoh beungoh neutoh seupôt nyoe keudeh," kheun peurumoh geuh. Geupatéh peurumoh sabab ka sakét, ka geudeungoe haba peurumoh. Teungoh na iek teungoh beungoh geutoh seupôt nyan, geuboh teulang glah mak tikhan glah, geuikat ngon gét, geupeuduek bak ék tren. Di peurumoh geuh nyan ngon aneuk manyak watée mugreb di manok gohlom geubri peue di manyak iklik sumbayang ka meukarat. Bak geuék peurumoh teugantoh ngon glah iek mak rô iek. Lam até peurumoh, "Astagfirullahalazim, nyang teupeue lakoe lôn ka rô iek, bulôn geutampa-tampa, ka cukôp bingkeng lakoe lôn. Iek teurô geupoh ku, baroekon biôh ku teuma nyang geutampa lôn, hai ku peugah itoh iek droe ureueng inong. Toh iek ureueng inong lam glah nyang bèk geudhôt lakoe, ka itoh iek droe peuruet lagée sait keunan." Ka keuh beudôh jak éh singoh beungoh lé pajoh bubu bang neubeudôh neujak rumoh sakét. Bèk tuwoe neumé iek beuh. Jeuet lé keu jak mé iek keuh. Ka keuh geucok iek gantung bak teulangèe geuwéng deng keudeh keudeh keucawa keucawi keucawa keucawi keudeh. Trok rumoh sakét meurumpok ngon dokto, "Ada bawa kencing?" "Ada, Pak." Icok iek peuriksa dokto ilhôh. "Menurut keterangan kencing, saudara hamil 2 bulan." Astagfirullahaladzim. Peue ka pungo, dokto? Hai kiban mumé lôn ureueng agam. Saya nggak tahu laki dan perempuan, menurut keterangan kencing saudara, saudara hamil 2 bulan. Hana geupike paneuk panyang, geuwoe laju keudeh bak rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." Neucilok kitab sigoe na mumé ureueng agam. Astagfirullahalazim, Mak Daud meutuwah. Peue that tanyong bak lôn keunoe meunoe, Teungku Imum. Lôn ka sibuleuen sakét keunong peunyakét bicah phét. Ipeugah dokto yue mé iek tikhan glah. Ah, ka, ka. Ah, lheueh nyan awai lôn toh iek baroe seupôt, poh 5 seupôt, teukok hana iek beungoh yue toh 5 minét, kupatéh lagée jih peugah. Teunyata trok rumoh sakét bak peuriksa iek, meunurot keuteurangan iek, ipeugah lôn mumé 2 bulan, Teungku Imum. Leupah that-that kanyai keu rumoh sakét bunoe, ék na seujarah ureueng agam lahé namiet, Teungku. Astagfirullahalazim. Teungku Imum jameun mak le that akai. Le that akai. Kon saboh periode geuduek imum 5 buleuen, 17 thon geuduek imum. Sigoe tuha ureueng. Geuteuoh that watak ureueng. Geuteuoh that watak ureueng inong. Geuteuoh watak ureueng agam. Nyak lah duek lé. Ci peugah keujadian. Meunoe Teungku, diyue mé iek dokto rumoh sakét. Ina hak tatuek iek, poh 5 seupôt baroe ka keumpat. Pat tapeuduek iék, ateueh ék tren. Ureueng inong na i rumoh, ureueng inong sibok that-that Teungku teupok nyan. Hai jih susah cit. Di aneuk manyak, di iték ka pép-pép hana teubiet peuen, di mugreb ka trok. Jadi beungoh lôn cok ék leumé rumoh sakét, patéh peuratian ék ka keujadian nyan dipeugah. Oh, geutaksi Teungku Imum. Gata nyan lah ureueng cukup bingkeng. Mungken sang iék peurumoh itu. Sang. Sabab meunyoe peugah iék karu buet peurumoh, itampa peurumoh, sabab jih bingkeng geutu'oh that watak. Meunoe. Nyoe tujuan gata ho tajak. Nyoe lôn woe rumoh Teungku Imum, lôn cok parang lôn mé rumoh sakét. Nyoe kon maté kée ka keu maté dokto. Nyan kon buet nyak lah. Woe rumoh meupakat ngon ureueng inong, ureueng inong gata nyan ureueng. Tujoh droe trok linto han item ngon kah nyang bangai barô item. Jak peugah bak ureueng inong. Woe bak ureueng inong kiban bang ka neuwoe rumoh sakét ka. Meurok keu tangan dokto lôn meumé 7 buleuen nyang hak meumé kah ka roh kée. Bang. Man kiban neucok keusimpulan hana, tacok manyét kée rumoh sakét kutak dokto nyan. Bang, bèk neupeukaru-karu bang, neusaba, ék beungèh lé. Han beungèh ku, meunyoe han beungèh kupeugah. Bang, nyang meumé 2 buleuen kon droen, lôn. Lôn nyang meumé. Man peue pasai pat peugah bak pruet kée keunoe. Iék lôn barô kutoh bang. Watèe sibok diklik sinyak barô hana lôn kalon mak, meukiih glah iék. Ro, kana yo kukeudron bingkeng sabe kutoh iék lôn bang barô. Geuthai kalét ma kikah, oh ma keke geuthai kan ya peugah ka peugah barô ka kutoh iék laén meudeh. Tacok keusimpulan mak. Lam rumoh tangga saling bermusyawarah. Ureueng inong peugah hai bak ureueng agam. Ureueng agam peugah hai bak ureueng inong. Meunyoe hana saling bermusyawarah, tanyoe binasa geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue atra nyang geupeubuet keu droe geuh, nyang keu nyan nyang geuyue bak geutanyoe mi dan ayah. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, tanyoe beureukat that-that tapeugét Maulid di Aceh, jasa Rasulullah mak rayeuk that-that ngon geutanyoe. Ena tingkat jasa Rasulullah. Rasulullah mak geukirém Islam keunoe nanggroe tanyoe Aceh. Nyoe meunyoe na kadang-kadang adék-adék lôn wartawan, lôn tanggong jaweueb nyang peugah haba nyoe na kitab nyan bak lôn tuan. Geukirém Islam lé Rasulullah keunoe Aceh mak. Ho kirém Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Geukirém lé Nabi keunoe Aceh geujak mé Islam. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe Aceh na geumé aneuk saboh, nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama keturunan cucu Rasulullah yang lahir ateueh bumoe Aceh nyoe. Hana bak provinsi-provinsi laén nyak hana, kecuali di Aceh, keluarga Nabi. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Aceh Timu Peureulak, termasuk nanggroe Aceh nyoe. Abad ke-19, 1 Muharram, 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang teudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Duek nan mulia mak nanggroe Aceh nyan. Beliaulah yang mendirikan Islam. Maka dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah yang kedua teudong di Cot Kalabayeun, nyang geupeudong di Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan geujak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat mak di Aceh, hana bak nanggroe laén keucuali nanggroe nyang mulia nyoe, nanggroe Aceh Darussalam, mi dan ayah. Maka lam kitab Ianah jilid 3 geupeugah teuntang hai Maulid Nabi. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im. Nyan lam kitab Jannah jilid 3 mak geutuléh. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, niki tunyok jaroe sigoe. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Soe mantong nyang jak keumeuntar bunoe uroe, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai Teungku Abdul Aziz penceramah. Meunan mak kira-kira lam kitab nyan geupeugah. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan. Na mak neupeugah khanduri Maulid bunoe uroe. Kana lagée lam kitab nyan. Wa aghla makanan, menyediakan teumpat, neupeugét podium lagée lagak lagée nyoe. Neupeuna pula bak bungong, neutarek tenda, neuatô kursi bak duek jamé, kana lagée lam kitab nyan. Wa amala ihsanan, neuundang ulôn tuan dari Pidie Jaya, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh mak tukang deungoe, lôn tukang peugah, ubena geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im. Óh geubangkét oleh Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Dub nan le mak geubri pahala memperingati Maulid, dakwah malam nyoe mi eu, reugoe that-that aneuk-aneuk geutanyoe mak barokon hai teupeue peugét dakwah. Tapi alhamdulillah, thon ukeue treh akan lom mi dan ya. Le that-that geubri pahala lé Allah. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem mak ci tunyok jaroe tiap. Dub nan le pahala. Neuduek saat deungoe bah dakwah, jai that-that geupeutamong lam syeuruga lé Allah. Ulôn tuan teuingat na mak, sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad. Aneuk muda nyan treb that ka meuninggai ayah, tinggai mak cukôp tuha ka. 70 thon umu leubeh mak nyan. Han ék geujak sahoe lé, cukôp taat mak aneuk muda nyan. Aneuk tok saboh. Watée meuninggai yah aneuk muda nyan geukeubah honda, geukeubah guda pacu saboh keu aneuk muda. Saban lagée yah geutanyoe mak meuninggai geukeubah honda balap saboh keu aneuk. Aneuk muda nyan geukeubah honda pacu saboh lé ayah i nanggroe Baghdad. Bak seupôt nyan dikheun lé aneuk. Dikheun lé aneuk bak mak, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad saat ngon guda mak. Hawa lôn that-that. Teuta han jak-jak saat keulileng." "Oh ku bék lé kajak neuk, uroe karab mugreb. Hana soe cok seumbahyang lôn treuk neuk mugreb pakri. Hana treb mak sigoe keulileng mantong lôn balek lom keunoe. Meunyoe hana treb neuk jeuet kajak, tapi beutrok ka balek mugreb neuk beuh hana soe cok seumbahyang mak," kheun mak nyan. Ka keuh aneuk muda nyan dicok teuk kuda, dipacu teuk. Watée pacu kuda aneuk muda nyan dimeulagu-lagu ateueh kuda. Bahkan aneuk muda nyan seorang penyanyi nanggroe Baghdad. Lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab, óh taterjemah dalam bahasa geutanyoe, bahasa Indonesia, lagée lôn tuan keuneuk kheun inoe, peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Di guda diplueng keuteuprub, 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 keuteuprub. Aneuk guda nyan dimeulagu, dimeulagu nyang seudeh-seudeh mak. Rupanya guda aneuk muda nyan lewat keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad, Raja Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak aneuk gadis tok saboh, gadis tanggong umu 9 thon. Aneuk gadis Khalifah Malik Marwan dari istana diteubiet dikoh jalan. Krum digeulhö lé guda nyan. Meukeuprék-keuprek dia buet aneuk muda nyan. Idrop aneuk muda nyan lé intel khalifah, imé bak khalifah, "Khalifah, anak muda ini lari kencang dengan kudanya, ditabrak tuan putri, rasa meninggal tuan di jalan." Astagfirullahalazim. Aneuk muda nyoe geulhö aneuk gadis lôn. Nyoe. Geutanyong lé Khalifah Malik Marwan. "Beutôi aneuk muda kah nyang geulhö aneuk gadis lôn?" "Ya Khalifah. Mohon maaf Khalifah, tidak sengaja Khalifah. Tuan putri memotong jalan tidak saya sangka-sangka, kuda saya sampai ke situ terpijaklah tuan, mohon maaf." Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, "Di Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas." "Bagaimana kisas, Tuan?" "Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Óh ban dideungoe lé aneuk muda nyan meunan teubayang keu mak, "Mak, Sigoe keulileng meuteuk trok lôn balek lôn jak cok seumbahyang droe. Teubayang keu mak. Khalifah neubri idin lôn jak woe bak mak siat lôn balek lom kheun. Hanjeuet ka plueng treuk, han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya di sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureuëng tuha mak sidroe. Bak surah geutanyoe imum geutanyoe, imum syik meuseujid. Geupeurati ateueh aneuëk muda, nyoe aneuëk muda nyoe jujur, wajah-wajah jujur. Adak droeneuh mak keuneuturi wajah jujur ngon hana jujur. Miseue teungoh neuduek-duek i rumoh cit uroe timang hantom peureunah ijak jamé sidroe nyang lagée nyan, ijak ngon Honda Trail bicah ngon knalpot. Trrrr, kau keudroe keunan. Oh, ban neukalon di ôk hana meusugot, di boh idong kumang-kumang guncop. Nyoe sang peurampok, peurampok sang jak peuet kée meunan hi jih neuturi hi brok. Ataupun seubalek jih trok aneuëk dayah sidroe. 7 thon ka jak beuet bak dayah Abu Tailah. Hantom ijak-jak, ijak ureuëng nyan bak droeneuh mak, hana ipakek keupiah. Isok luweue li ngon bajée oblong, ijak bak droe, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Lagée aneuëk dayah nyoe wajah jih, suara-suara dayah. Sabab aneuëk dayah neuturi wajah dayah. Sabab meunoe mak, sidroe-droe teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat, bak tapeutungku-tungku droe teuh. Tujoh boh ayat taphai putéh, oh, bak ulée teuh. Sidroe ureuëng warah jeuet geupeupungo-pungo droe keu nyoe mak, tapi meunyoe ureuëng pungo kon brat bak tapeuwarah-warah droe teuh, brat. Di ureuëng tuha nyan nyoe wajah aneuëk muda nyoe jujur, Khalifah neubri idin aneuëk muda nyoe jak woe bak mak siat. Hanjeuet diplueng treuk. Khalifah. Poh 10 beungoh hana ibalek aneuëk muda nyan singoh beungoh. Takue lôn neukoh geulantoe aneuëk muda nyan. Dumnan ban geuék saksi lé musyik meuseujid nyan. Ka keuh geubri idin lé Khalifah Malik Marwan, "Aneuëk muda, jak woe siat bak mak lé. Singoh beungoh poh 10 hana trok kah. Nyoe imum syik meuseujid nyoe kukoh takue geulantoe kah, na kadeungoe?" "Na, Khalifah." Dipacu kuda diwoe bak mak, leupah mugreb trok diwoe. Mak ka geungeue lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe aneuëk ka trok iwoe, kru seumangat, aneuëk lôn ka trok kawoe meutuwah. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah, mak. Musibah, musibah, mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda mak hana sengaja teugileue aneuëk Khalifah Malik Marwan. Astaghfirullahalazim. Aneuëk khalifah neuk teugileue ngon guda geutanyoe? Nyoe, mak. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuëk raja neuk abéh umu buet kah. Kah na geudrop neuk, lôn ka geudrop mak. Meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong mak lôn lé musyik meuseujid bunoe sideh. Étna neuk geutanggong kah, singoh beungoh poh 10 beungoh hana kubalek keudeh mak. Nyan imum syik meuseujid geukoh takue geulantoe lôn lé Khalifah Malik Marwan. Mangat that geujaweueb lé mak aneuëk muda nyan, kareuna nyang jaweueb iman gobnyan. Neuk, singoh beungoh neuk lheueh seumbahyang suboh, balek neuk poh 8 kah beukatrok keudeh meutuwah. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob meutuwah. Nyan jawaban mak aneuëk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn pih han cit. Han. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé Honda mak Banda Aceh meupok aneuëk gubunur mak, bunoe ideh. Astaghfirullahalazim, neuk aneuëk gubunur ka peupok. Nyoe mak na meuninggai, meuninggai langsong mak. La ilaha illallah. Na geudrop kah neuk? Lôn ka geudrop mak lé gubunur. Ma meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé musyik Meuseujid Raya Baiturrahman bunoe. Étna neuk geutanggong kah, singoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh bak gubunur na mak, nyang musyik Meuseujid Raya geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Kiban teungoh geujaweueb mak geutanyoe. Alah, aneuëk meutuwah nyan méuh na 2 gram bak geupunyueng adoe ka ploh yue meulayeue keudeh, padé na nam boh umpang teuk kubah keu bijéh thon ukeue meulayeue ka peubloe. Ikah ngon lhée reutôh widi rayeuk ka peuleueh doe singoh beungoh beutrok. Kareuna di idi rayeuk singoh beungoh na kapai jak u Malaya saboh kah beutrok lusa u Malaya meutuwah. Man imum syik meuseujid jih paki mak, hana peue-peue neuk gét that-that bak geuwoe bak Allah meutuwah. Geubri pahala syahid lé Allah. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe geuh. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan sang. Tapi mak aneuëk muda nyan singoh beungoh laju aneuëk balek, bék gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan kata-kata Allah kirém mak bak gobnyan, bak mak nyan. Aneuëk muda nyan singoh beungoh lheueh seumbahyang suboh mak, dicom teuôt mak. Mak, neupeuamphon dosa lôn mak. Subhanallah, hana dosa aneuëk kah ngon lôn. Seumeujak abéh umu ayah kah meutuwah that-that neuk, sabe kacok ie seumbahyang lôn meutuwah. Sabe neuk ka tagun ie seuuem keu lôn. Ka seuleueng bu keu lôn. Han teungeut kah meugohlom teungeut lôn aneuk. Enan kajak kah neuk lôn weueh até. Kah hana dosa neuk ngon mak. Neumeudoa keu lôn mak beuh. Jak neuk beuseulamat keuh. Yeh mak peuseulamat poh 10 koh takue treuk. Hai beuseulamat iman keuh. Jeuet mak. Geukheun lé mak. Nyak. Meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn doa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan peuilé, mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saweue poma. Uroe ka poh 8 neuk beurangkat. Beurangkat meutuah. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue meusyik meuseujid. Aneuk muda nyan mak, dingieng ateueh mak sigoe. Didong di hadapan rumoh, didong keu barat. Dibaca saboh doa mak. Doa nyan neukalon lam kitab nyan na. Peue doa ibaca? In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn, laziman, lazim ateueh lôn, a'mal walimah, lôn peugét pesta khanduri ala kada di rumoh lôn ngon mak lôn, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa dibaca mak, ditimpeue ngon teuguda jak intat manyét droe Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh lé lam rumoh, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan jinoe langsong geukoh takue, weueh that até kuranjang aneuk kosong, silop aneuk barô-barô, ban kubloe hana soe pakèk lé, tok saboh aneuk gara-gara aneuk muda abéh umu. Meunyoe trok aneuk muda jinoe langsong geukoh takue, poh 10 beungoh trok tamong aneuk muda. Ijak lapor, "Assalamualaikum Khalifah." "Waalaikumsalam. Anak muda yang pijak anak gadis tuan kemarin udah sampai di pintu gerbang. Tolong bawa ke istana menghadap saya." Icok aneuk muda nyan lé intel Khalifah mak, dimé bak Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Watée trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong mak Allah tulông lam siklip-siklap geubalek wajah aneuk muda nyan lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan geukhôb bak muka aneuk muda nyan lé Allah. Ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan seurasa-rasa aneuk gadih geuh nyan wajah di mata geuh nyan, bam rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krup geureukhom aneuk muda nyang geupeutamong dalam rumoh. Duek aneuk, geupeuduek ateueh istana, ateueh kursi droe geuduek aneuk muda. Bék malée-malée aneuk. Nyan lam kulkas na boh-boh naga ka pajoh nyak beuh. Boh-boh timon Taiwan di Kubah ka pajoh meutuwah. Nyan sie manok panggang geulantô lôn pajoh ka pajoh keu kah neuk bah abéh. Bék malée-malée meutuwah beuh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, ya pajoh pih na pat leupah taeu lagée taeu ureueng trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan mak. Aneuk muda nyan lheueh pajoh makanan geuduek Khalifah Malik Marwan sampéng geugeusuk bak bahô. Aneuk muda, "Ya Khalifah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" "Gét Khalifah." "Peue doa nyak ka amai singoh ubah watée lôn kalon gata?" "La Khalifah, tidak ada Khalifah." "Na, musti na ka amai saboh-saboh doa." "Tidak ada Khalifah. Hana lôn amai meusaboh doa. Nyang na lôn lakée doa bak Allah." Peue doa neuk ka lakée bak Allah? Doa nyan watée kheun lé aneuk muda nyan geucetet lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak peungarang kitab kuneng, geupeutamong bak kitab Jannah jilid 3. Ci baca aneuk peue doa ka kheun. "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklen masalah lôn Khalifah, neupeuamphon dosa lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn bak uroe nyoe Khalifah. Deungon beureukat doa mak lôn nyang cukôp that-that tuha ka Khalifah. Lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh. Lôn khanduri ala kadar ubena keumampuan lôn ngon mak lôn. Khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda. Ya Khalifah, meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan. Ya Allah, ya Tuhanku, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Aneuk muda nyoe deumi seulamat nyawöng jih. Meuhai that-that Rasulullah, murah that-that tuboh lôn. Meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan, meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah, geutarek péng bak syedara geutanyoe mak 10 juta. Aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, jak woe aneuk muda, jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadis lôn meuninggai baroe. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, aneuk muda nyoe pat péng 10 juta, upah gilhée aneuk gadis kée ngon guda kah baroe. Nyang keudum le fahla memperingati Maulid. Meunyeusai that-that geutanyoe mak, kana raseuki geubi lé Allah, kana bacut sapeue di rumoh, teuma péng sagai han jeuet tabicah, han tatem khanduri maulud, cukôp siai tanyoe udeb lam donya, hana geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet watée keuliru masalah khanduri maulid dipeugah hareuem, bèk neutanyong peundapat bak hareuem-hareuem khanduri maulid. Watée peugah hareuem kunut suboh, bèk neutanyong peundapat bak ureueng hareuem kunut suboh. Neujak teumanyong bak ureueng nyang hareuem, hana hareuem khanduri maulid. Itanyoe watée hareuem kunut suboh, bèk tajak meugurée bak ureueng hareuem kunut suboh. Watée peugah hareuem memperingati maulid, bèk neujak meugurée lom bak awak peuhareuem nyan, neujak bak Abu Tailah, neujak tanyong bak ulama. Itanyoe karu ngon ureueng inong, karu ngon ureueng inong bèk tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah. Di gobnyan 30 thon ka geuéh meulasah, meukeuphon gohlom geumeukawen. Teuh hana meukeutôh meukawen pih. Paih karu ngon ureueng inong, tajak deh, keuban cara apa? Peue na? Keujadian apa meulayeue pu? Keujadian ngon mak neumiet. Hai, salah-salah droe ku. Kujak nonton Piala Donya, jadi mak neumiet hék that i blang Ceumacah, uroe teungoh kumeungon keunoe meunoe droe ka hana kuteumé jak u blang Ceumacah. Timalam beungoh bra, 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 dakwah inong hai kutheulet tré kutampa. Ubena neumiet madum idong ramami tiep teuke rumoh kuplueng tu meulasah. Nyan tirai tiep yue taleuek droe lé mak neumiet. Man trok langkah lôn keunoe padub nafah kutanyong kiban meurok peundapat droe ku taleuek atawa bèk. Geujaweueb lé ureueng éh meulasah, tapatéh kèe nyang teunang, tataleuek lhèe peurumoh gata, taéh ngon kèe mantong meulasah. Ikèe ka 30 thon ku éh meulasah ka that teunang, jak nyang ho nyang kujak, kujak, peue nyang ku'uet, ku'uet, keudroe nyoe ho kuwoe, kuwoe. Nyan salah teumpat teumanyong, hai apa. Itanyoe karu ngon ureueng inong bèk tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah, tatanyong peundapat bak ureueng hantom peureunah karu ngon ureueng inong. Ha, kiban cara nyoe apa ilôn ka karu ngon mak neumiet pakon. Hai mang kupinjam péng jih baroesa 700 keuneuk bloe silop meujak bak khauri, ka lheueh ka khauri silop wala thé bloe hana kubayeue-bayeue péng. Man beuklam ka keujadian karu meumeulintée ku madum-madum idong rot mai drok drok meusidroe hai teuh neumiet. Nyan keuh geureutok droe ku nyoe yue taleuek lhèe kiban meurok peundapat nyan nyang bèk tapatéh. Ureueng inong hana trok bak até di dikheun nyan. Kana hék that-that ureueng digeurasa asam tan lampai keu sira-sira hai lakée bombo laneuk hana ngon dibloe teungoh malam ikliek neumiet ureueng inong nyang beudôh. Igata meugrong-grong teungeut wajah that-that yue taleuek droe. Dan ureueng inong watée kheun keu geutanyoe hana trok bak até. Ilôn teuingat lagu jameun saboh. Memang sifatnya wanita dia suka malu-malu agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Bèk na bang, bèk na bang, habéh beu geujak mé tanyoe keunan nyang buet jadeh si jih. Lakée meu'ah mak beu. Hana trok bak até. Meunyoe biet-biet tacre ureueng inong gata, gata ka musibah. Ureueng inong gata lagée Chevrolet han kalah model. Tuha inong laén meulapan boh inong gata lagée sot. Uroe nyoe tataleuek lagée gata lusa trok linto laén takoh punyok kée. I gata lagée moto kopan raya ulée ubit badan, tapi i gata tateumeung syedara barô laén, meutuboh hana lagak ureueng agam geuteumeung, tapi óh meukawen tameukawen laén, dibeudôh aneuk diwoe bak gata, ma gob. Diwoe bak ma, yah gob. Leubuak aneuk-aneuk grob lamon. Nyan sinan paih teumpat teumanyong. Di ureueng inong pih meunan teumpat mupakat, di ureueng agam pih meunan. Nyang keujeuet meunyoe karu ngon ureueng inong, bèk tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah. Bèk salah meugurée na mak. Tapeugöt majlis-majlis taklim di meulasah, taundang gurée-gurée tabeuet. Aneuk-aneuk muda peugöt pengajian-pengajian di meulasah mi dan ayah. Di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet keudua sikula. Tacok aneuk tajok bak pesantren 3 thon. Andai kata tawoe bak Allah, aneuk nyan ka jeuet dimeudoa mak. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min Munkar wa Nakir. 3 thon bak dayah. Tacok aneuk tajok bak rumoh sikula TK 15 juta, abéh péng neuci maté sigoe jeuet meudoa. Meuleuek kapeue abéh péng doa meusikrek tan jeuet, pakon nyan rumoh sikula TK. Maka jak beuet ngon jak sikula leubeh peunteng jak beuet keudua sikula. Leubeh-leubeh lom sikula jinoe meukan kalon keudroe na mak. Phon tajok sikula aneuk TK 3 thon, ban 3 thon mak ngon ayah jak sikula. Sampai karu rinong ureueng agam, hai kon kèe mantong maneuk nyang intat tanyong bak sikula keudeh. Karu, ban 3 thon mak ngon ayah jak sikula. 20 thon aneuk Aceh dijak beuet bak dayah, hana beuban peumeurintah Republik Indonesia meulimong rupiah. 20 thon Aceh jak beuet bak dayah, hana beuban peumeurintah Republik Indonesia meulimong rupiah. Nyang beuban peumeurintah tamat kuliah pat neupeuduek kèe. Maka jak beuet cukôp that-that. Aneuk-aneuk muda peugöt keugiatan-keugiatan lam meulasah, meunyoe majlis taklim peunoh meulasah nyoe sumbayang Maghrib, supaya tapeudong syariat Islam keumbali mi dan ayah. Talakèe doa bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang umu bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beuék kong lagèe di Arab, neubri peumimpin ban Amiril Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR di dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat. Beugöt akidah bapak gubernur beuék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, oh ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu bapak bupati neubri ya Allah beujeuet keu ubat. Keu presiden lam RI neubri Rabbi bèk roh nyang jeungkat. Keu meuntroe malik paduka wali neubri Rabbi pikeran geubeusehat. Beuék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakèe ubak RI damé Helsinki bèk lé digugat. Keu gubernur Aceh beuseureuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bèk geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, oh ya Tuhanku, beugeutem ingat keupada nyak-nyak nyang mukat campli lé bapak bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé bapak bupati bèk beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beudeutem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah sejarah Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakèe doa bak Allah bacut.